саастаахтар бары бу ырыаны долгуйа, дьоллоно ыллаан кэллибит. Бу ырыа тылларыттан олоххо муҥура суох таптал, инники кэскилгэ эрэл биһиги түөспүтүн киэптии, киэптээн үүнэн үрдээн тахсар. Аҕыс сыл анараа өттүгэр биһиги барар эбит, төннөр эбит буоллахпытына, Сэрии тыйыс дьыбар сыллара онно Сунтаар Кутанатыгар Дьөгүөрэптэр диэн ыалга кинилэр уоттарыгар өҥөйөр эбит буоллахпытына, бу бүгүн төрөөбүтэ 18 эрэ хонук күн ааспыт уол оҕо ытаан бэбээрэ сытарын көрсүөхпүтүн сөбө буолуо. Ол курдук кулун тутар маҥнайгы күнүгэр 1943 сыллаахха төрөөбүт Альберт уол кэнники маннык диэн суруйбута ийэтигэр: «Ийэкэм, ийэкэм, түннүкпэр сааскы кэм кэлбитин ырыаннан кэпсиибин. Бу кэмҥэ төрөтөн, буурҕаҕа сөрөтөн үүннэргэр махталбын этэбин» диэн. Кини букваны билиэҕиттэн уран тыл алыптаах хонуутугар үктэммит эбит. Уонна хардыыттан хардыы кини бу алыптаах эйгэҕэ күүскэ киирэн испит уонна тас көрүҥнүүн, ис да туруктуун кырдьык да умайар тыл уотугар көтөхтөрө көтөхтөрбүт. Кини айар суруйар дьоҕурун билиммит уонна ол дьоҕурунан биллибит кэмэ ааспыт үйэ 60-70 сыллара. Бу кэм хайдах этэй? Космоска сэбиэскэй космонавт көттө. Америка уонна Сэбиэскэй Союз ыккардыгар тымныы сэрии үгэннээн турар. Ханна эрэ тимир быыс кэннигэр Битлз ырыата иһиллэр. Уонна Кытайга культурнай революция, Таманскай арыы айдаана. Онтон хара үлэҕэ миккиллибит саха мөлтөх астаах-таҥастаах саха 20 сылынан коммунизмҥа тиийэр диэн ыра санааннан дьоллонон, бу улуу дойду, улахан дойду сорҕото буоларынан киэн туттан олорор. Бу кэмҥэ Дьокуускай биһиги хотугу куораппытын Ньургуһун тоҥ буор тобулу үүнэн тахсарын курдук эдэркээн дьон Истиҥ иэйиилэрэ эмиэ тоҕу көтөн тахсыбыта. Бу Альберт Бүлүүскэй, Варвара Потапова, Дмитрий Дыдаев курдук дьоннор. Кинилэр Эсиэниҥҥэ сүгүрүйэллэрэ, кинилэр Иван Арбитаны эмиэ үҥэр таҥара оҥостоллоро. Уонна бу кинилэр үҥкүт-сүктүбүт улуу дьоннорун дьылҕаларын батан эмиэ эрдэ олохтон туораабыттара. Суруйааччы кэнниттэн туох хааларый? Биллэн турар кини эппит тыла уонна суруйбут суруга эбэтэр кинигэлэрэ. Альберт Бүлүүскэй 1968 сыллаахха бэйэтэ тыыннааҕар субу курдук чэчир кассетаҕа тахсыбыт Уоттаах түннүк диэн 17 хоһооно бэчээттэммит кинигэлээх этэ. Бу кини бэйэтэ туппут-хаппыт кинигэтэ көрбүт тахсарын уонна дьэ суох буолбутун кэннэ 34 сылы быһа кини туһунан ханна даҕаны улахан ахтыы суох гынан баран, тоҕо эрэ саха дьоно бары Альберт Бүлүүскэй диэн баарын билэллэр этэ. 34 сыл буолан баран бу кинигэ тахсыбыта. Дойдубар мин тыыннаах эргиллиэм диэн. Уонна онтон көрөргүт курдук бу сылтан сыл 2000 сыллартан сыллар эрэ кэннилэриттэн кини норуотугар кинигэ буолан төннөн киирэн барбыта. Бу төннүүтэ эмиэ үтүө киһи өҥөтүнэн диэн Трофим Семенович Кириллин бу кини туохха даҕаны тэҥнэммэт сүдү баайын саха дьонугар утары ууммут бу айымньыларын биир-биир мулан-талан, дьэ бу маннык кинигэлэринэн биһиэхэ Альберт Бүлүүскэй төннөн-төннөн бу билигин биһиги сабыс-саҥа эмиэ бу кинигэлэргэ киирбэтэх айымньыларынан киэркэйбит улахан халыҥ кинигэни, бэҕэһээ эрэ бу типографияттан тахсыбыт кинигэни сүрэхтээри муһуннубут. Оттон тоҕо бу наһаа сарсыарда буолла диэммин испэр бастаан 11 чаас диэбиттэригэр сөбүлээбэтэҕим гынан баран, бу кэнники кини хоһооннорун ааҕан көрдөххө, саамай сөбүлүүр кэмэ киниэнэ ханнык эбитий? сарсыарда эбит. Тоҕо эрэ кини сарсыардан өһөбүлүүр уонна сарсыарда туһунан наһаа элбэх хоһоонноох, уонна өссө маннык диэбит да баар эбит. Түүн хоһооно төрөтөбүт диэччилэри төрүт сүрэҕим ылыммат. Хайдах эн хараҥа түүн ыллыаххыный, хара санааны сырдатыаххыный? Оттон мин бэйэм туһум олох атын. Сарсыарда эрэ санаабын дьайҕардан, саҥа күн сардагата кычыгылаттаҕына, түөһүм иһэ төлөннүрэ түһэр, төлкөлөөх хоһоону төрөттөҕүм ол диир кини. Онон кырдьык даҕаны бу бүгүҥҥү биһиги көрсүүбүт сарсыардаттан саҥа хаартаах сырдык ыраах сарсыардаттан саҕаламмыта сөптөөх эбит уонна кини хоһооннорунан бу бүгүҥҥү биһиги түмсүүбүтүн саҕалыаҕыҥ. Эһиги иннигитигэр Альберт Бүлүүскэй хоһооннорун ааҕаллар Саха куораттааҕы Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназиятын үөрэнээччилэрэ. Хатыҥы хас поэт ыллаабатаҕай, хаарын тапталыгар хатылаабатаҕай, хатыҥын көрдөхпүнэ хайаан да өйдүүбүн, хатыҥыр сарыннаах ийэм мөссүөнүн. Ийэкээм, ийэкээм, түннүкпэр сааскы кэм, эргиллэн кэлбитин кэпсиэҕим, оччоҕо эйиэхэ, кырдьыбат сүрэххэ сибэкки буолан мин тиллиэҕим. Киэн туттабын Сахам сирин, килбиэннээх үлэһит дьонунан, тоҥ дойдуну торҕолуу чэргитэр дьулуурдаах сүрэҕин сылааһынан. Киэн туттабын Сахам сирин, кэхтибэт уран олоххутунан, ыйга ыттар, сулуу чугаһатар ыра санаата модунунан. Манна мин аан бастаан таптаабытым, манна мин аан бастаан анаарбытым. Ийэ сирим кэтит киэлитин, этиллибэт истиҥ кэрэтин, улууттан улуутун, модунтан модунун, оччугуйу үрдэтэрин, мөлтөҕү күүһүрдэрин уонна кэхтибэт кэрэ кэскилин. Баҕа санаам чыпчаалын көрөммүн, мин үөрэн ылыам. Салгыбакка ыллыам айыам, тиһэх күнүм кэлиэр диэри, олохпун бүтүннүү аныам, ийэ дойдубар ситэри. Мин сүрэҕим Сахам сирэ, мэлдьи эдэр, мэлдьи модул, тиҥиргэччи, тигилэгиргэччи, тэптэр-тэптим, баҕаам хоту. Илиибэр Сергей Есенин кинигэтэ, санаабар эдэр саас модун кыната, Баҕарабын, икки илиибин даллатан, саҥа олоҕу көрсүө көтүөхпүн. Эдэр саас, кынаттаах эдэр саас аатыттан ийэ дойдубар андаҕайан сүгүрүйүөхпүн. Сүрэхтэп, сүрэхбүөр, сүрэхыллаа, сүрэхтаптаа, куоҕантан атыны, сүрэхтэн үөскээн тахсыбыт, сүрдээх, истиҥ хоһооннору, миигин, кырдьыбат саастаабыт, күндүттэн күндү оҕолору! Хоһоон сүрэх хатыллар аан маҥнайгы таптал, норуот өйүн арыйар поэт үрдүк анал. Ол үрдүнэн эн олоҕуҥ, дьылҕаҥ хайаан да сырдыы туруохтаах, сүрэхтэн сүрэҕи долгутан, ол эрэ үйэлэргэ тыыннаах. Олоҕу тутуһар сыаллаах киһи үөскүүр күн сиригэр охсуһар, охтор аналлаах Ийэ дойду дьол иһигэр. Киһи олоҕо күн курдук суола суохтаах умуллубат, ким дьиҥнээхтик бу олоҕу таптаабыт, ол умнуллубат. Бу Альберт Бүлүүскэй айбыта суруйбута биһиэхэ тиийэн кэлэригэр бүтүн олоҕун да диэххэ сөп. Анаабыт Трофим Семенович Кириллин биһиги ортобутугар билигин эмиэ суох. Ол гынан баран кини саҕалаабыт үлэтин, хамнаһын хаба тардан ылан салҕааччылар бааллар. Кинилэртэн бастакытынан туран, биллэн турар, кини холоонноох доҕоро, кэргэнэ Зоя Григорьевна Кириллина. Тутана модельнай библиотекатын сүрүн үлэһитэ уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Дьэ, кинини бу кэпсэтиигэ ыҥырыаҕыҥ. күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт. Кэргэним Трофим Семенович Кириллин Алексей Андреевич Иванов Күндэ литературнай музейын тэрийбитин таһынан олохтон эрдэ барбыт Кутана чаҕылхай талааннаах ыччаттарын Николай Михайлович Түгүндүүрэби, Василий Наумович Иванову, Альберт Семенович Егоровы үйэтиппит уонна кинилэр кинигэлэрэ тахсалларыгар төһүү күүс буолбута. Ол курдук Трофим Семенович 2003 сыллаахха Альберт Бүлүүйүскэй төрөөбүтэ 60 сылыгар «Дойдубар мин тыыннаах эргиллиэм» диэн кинигэни Семен Титович Рупактыын бэчээттэтэн таһаарбыттара. Онтон 2008 сыллаахха Альберт Бүлүүйүскэй төрөөбүтэ 65 сылыгар Тыыннаахтан тыыннаахтартан тыыннаах курдук кэпсэтэ диэн ахтыы кинигэтин Ангелина Николаевна Шадриновалыын, Наталья Николаевна Алексеевалыын уонна Егор Ереволевич Николаевтыын таһаарбыттара. 2005 сыллаахха Трофим Семенович улаханнык ыалдьыбыта. Ол гынан баран кини олоххо күүстээх тапталынан, модун санаатынан, олоххо кистээн төннөн элбэх кинигэлэри уонна суруйан уонна тылбаастаан барбыта. Ол курдук, 2015 сыллаахха Трофим Семенович бу Альберт Бүлүүскэй сонеттартан кинигэтин таһаарбыта. 2013 сыллаахха музей материалларын туһанан Антонина Степановна Христофорова «Ырыа өлбөт анала» диэн кинигэни таһаарбыта. Онтон бу олоҕун кэнники сылларыгар Трофим Семенович бу Альберт Бүлүүскэй номох буолбут бартыбыалын хара суумкатын кини балтыттан Лидия Семеновнаттан ирдэһэн көрдөөн ылбыта. Онтон Трофим Семенович оттон бу бартыбыалга баар материаллары кинигэ гынан таһааран аһары баҕарар этэ даҕаны ол хомойуох иһин кыаллыбатаҕа. Онтон кини суол буолбутун биир сыл кэнниттэн дьиэбэр Анетта Егорова кэлбитэ. Кини Күндэҕэ дипломнай үлэтин суруйа сылдьар буолан, Күндэ кинигэлэрин уларса кэлбитэ. Онно бу Бүлүүскэй бартыбыала баарын истэн, оттон мин кинигэ бэчээттэтэн таһаарыам диэн көрдөөн ылбыта. Инньэ гынан 2021 сыллаахха бу «Доҕоттоор, мин сир тыыннаах киһитибин» диэн кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Трофим Семенович оттон бу Альберт Бүлүүскэйгэ төрөөбүт дойдутугар Кутанаҕа кини уулуссаҕа аатын иҥэттэрбитэ уонна бу төрөөбүт дойдутугар өтөҕөр мемориальнай бэлиэ туруортарбыта. Бу Альберт элбэх материаллардаах, өссө даҕаны кини кинигэлэрин саҕахтара, элбэх кинигэлэр тахсыахтара диэн бэйэтин ахтыытыгар суруйан хаалларбыта. Чахчы да ол курдук мин Альберт Бүлүүскэй ханна да бэчээттэммэтэх хоһооннорун буламмын уонна бу кэргэним үлэтин салҕааммын уонна бу суруйааччы Альберт Бүлүүскэй юбилейын көрсө эбэһээ кинигэ тахсыахтаах диэн санаанан салайтараммын бу кинигэҕэ ыстаммын үлэлээн киирэн барбытым. Ровно бу кэмҥэ мин коллегам Надежда Константиновна Кузьмина бу Бүлүүскэйгэ библиографическай ыйынньык таһаара сылдьар этэ. Онон бу библиографическай ыйынньыгы биһиги кинигэҕэ киллэрбиппит. Онон уонна Надежда Константиновна биһини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн үөрдүбүтэ. Биһиги оттон бу кинигэ таһаарарбытыгар Сунтаар кииннэммит библиотекатыттан уонна Альбер бу талааныгар сүгүрүйээччилэр Антонина Павловна Меркурьева уонна Антонина Степановна Христофорова мунньубут материалларын туһаммыппыт. Уонна оттон мин бастаан кини уруһуйдарын эрэ тутан хаалбыт буоламмын бу Кини ырыалара Альберт Бүлүүскэй хоһоонноругар элбэх ырыа айыллыбытын билэр этим. Ол уһун 35 ырыатын нуоталаан бу кинигэҕэ киллэрэргэ санаммытым. Инньэ гынан бу кинигэҕэ 35 ырыата нуоталанан киирдилэр саҥа кинигэҕэ. Бу нуоталарын оттон биһиэхэ үөрэ-көтө Семенов Сергей Афанасьевич оҥорон биэрбитэ. Онно оттон Биһиги оттон мин бу кинигэни таһаарарбар мин бэйэм оҕолорбор, кыргыттарбар наһаа эрэнэммин, оттон кинилэри көмөлөһүннэрэммин оттон бу кинигэни таһаардыбыт. Ол курдук биһиги аҕабытыгар 2021 сыллаахха Күндү киһибит күндүбэн диэн кинигэни бэчээттэтэн таһаарбыппыт. Онно кыыһым Күндэлиинэ Трофимовна ол кинигэни уонна бу саҥа тахсыбыт Уоттаах тыл сүмэтин хаалларан диэн кинигэҕэ оттон издательствоны булан, олору кытта кэпсэтэн, сүүрэн-көтөн уонна бу редактордаан бу кинигэлэр таҕыстылар. Оттон биһиги аҕабыт кинигэтэ сүрүн уратытынан буолар, ол Кинигэтигэр биһиги 30 видеоны куйаар кодтан киллэрбиппит. Ол Трофим Семенович туох баар ыытар мероприятияларын барытын видеоҕа уһулан үйэтиппит эбит. Онон элбэх видеолар бааллар биһиэхэ. Онтон 30 видеоны таламмын, оҥоттороммун, уолум Гриша бу куйаар кодтан бу биһиги кинигэбитин киллэрбитэ. Инньэ гынаммыт бу саҥа тахсар Альберт Бүлүүскэй кинигэтигэр эмиэ 14 видеоны кини туһунан ахтыылары уонна уһуллубут ахтыылары уонна кини ырыаларын, хоһооннорун биһиги бу кинигэҕэ киллэрдибит. Онно ол видеоны биһиэхэ буларбытыгар Ангелина Николаевна Шадринова көмөлөспүтэ. Уонна оттон бу кинигэни биһиги таһаарарбытыгар оттон элбэх үлэни көрсүбүппүт. Ол курдук кини Альберт Бүлүүскэй элбэх сиргэ үлэлээбит уонна элбэх статьялары, хоһооннору элбэх хаһыаттарга ыытар эбит. Инньэ гынан биһиги Пушкин аатынан национальнай библиотекаҕа хаста да кэлэн үлэлээбиппит. Уонна оттон Сунтаар сонуннара хаһыаттарга, Кыым хаһыакка уонна Саха сиригэр эмиэ биллэрии таһаарбыппыт. Альберт Бүлүүскэйгэ кинигэ тахсыахтаах. Онно ким эбит биһиэхэ кытта билсиҥ диэммит биллэрбиппит даҕаны хомойуох иһин аҕыйах киһи биһиэхэ сибээскэ тахсыбыта. Онон оттон Альберт Бүлүүскэй элбэх сиргэ үлэлээбит, өссө кини хаһыаттарга быстах да кэмнэргэ буолар корреспонденынан үлэлээбит эбит. Ол курдук кини бу Горнайынан Чокурдаахха тиийэ үлэлээбит, өссө кини Аммаҕа библиотекаҕа, библиотекаҕа эмиэ үлэлии сылдьыбыт эбит. Онон хас биирдии киһиэхэ барыларыгар сибээскэ тахсаммыт, оттон бу кинигэбит таҕыста. Ол курдук биһиги 200-тэн тахса ханна да тахсыбатах хоһооннорун буламмыт бу кинигэҕэ киллэрдибит. Ону таһынан били эппитим курдук элбэх ыстатыйалары суруйбута. Ол ыстатыйалары кини Бүлүүскэй уонна А. Егоров диэн суруйар эбит. Онон А. Егоров диэнин бу дьиҥнээх Бүлүүскэй ыстатыйата буоларын тутан чуолкайдааммыт киллэрбиппит. Уонна оттон бастыҥ суруйууларын ол ыстатыйаларын киллэртээбиппит. Маны таһынан ити кини уруһуйдара уонна суруктара киирбиттэрэ, уонна ити эппитим курдук ырыалара, уонна биир дойдулаахтара үөрэ-көтөхтүү биэрбиттэрэ, уонна кинини билэр эмиэ чугас дьонноро бииргэ үөрэммиттэрэ, эмиэ ахтыы биэрбиттэрэ. Онон оттон бу кинигэбит сүрдээх халыҥ 542 страницалаах 425 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Онон бу ахтыы биэрбит дьоннорго ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна өссө бу көрсүһүү кэнниттэн ахтыы биэрбит дьоннорго кинигэлэри бэлэх оҥоруохпут, онон баран хаалбакка ол кинигэлэри ылан бараарыҥ, онтон хаартыска түһүү буолуоҕа дии. Ситинник Кэлэн олорунан биһиги манна көмөлөөн ыытыахпыт дии саныыбын. Онтон ханнык даҕаны бу үтүө саҕалааһын салалта өйөбүлэ суох буоллаҕына иһин биир олоххо тиийбэт буоллаа дии батта Зоя Егоровна. Онон буланна кутанаҕа дьэ үтүөкэн халайааччы кэлэн бу Альберт Бүлүүскэй уонна атын даҕаны улахан тон бу ааттаныахтаах суолланыахтаах дьоннорго үтүө маннык суол-иис хаалан хаалла уонна хаалан эрэр уонна хаалыахтаах да курдук быһыылаах Николай Васильевич Давыдов диэн Саха Республикатын 2013 уонна 2017 сыллааҕы бастыҥ баһылыга аатын сүкпүт. Тутана нэһилиэгэ муниципальнай тэрилтэ баһылыга дэ эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт Бүгүн оттон биһиги Дьокуускай куоракка бэйэбит нэһилиэкпит юбилейдаах сылларынан сибээстээбит эмиэ тэрээһиҥҥэ Кутана күннэрин тиийэн кэллибит. Онон сибээстээн онон тобу онно даҕатаммыт биһиги нэһилиэк быйыл үс төгүл юбилейдаах сыла диэн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Биһиги нэһилиэкпит нэһилиэкпит тэриллибитэ 105 сыла уонна оттон бу поэппыт биһигиттэн тахсыбыт Арбын Бүлүүскэй аҕуон сааһын туолла. Ону тэҥэ биһиги нэһилиэккэ эмиэ олохсуйан олорбут, үлэлээбит саха ас-сын үтүөлээх учуутала Георгий Дмитриевич Шарханскай 100 сааһын бэлиэтиэхпит. Инньэ диэн тураммын эһигини оттон бүгүҥҥү бу биир дойдулаахтарбытын Дьокуускай куоракка баар кырдьаҕастарбытын, бэтэрээннэрбитин бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнтэн уонна бу Арбы Бүлүүскэй кинигэтэ тахсар, ону бэлиэтиир күммүтүгэр кэлбиккититтэн бэйэбит эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит көҥүллэр. Бары билэрбит курдук, Аатыр Билискэйэттэн биһиги эһиги кырдьаҕас көлүөнэ аһара үчүгэйдик оттон билэн-көрөн ааспыккыт буолуо, оттон биһиги кыратык эрэ тиксэн көрбүт дьоллоохпут дии саныыбын. Ону эттэриммит туон саҕан туоларыгар Трофим Семенович баарыгар кини өтөҕөр мемориальнай дуосканы туруорбуппут. Онтон бу аҕыһуон саҕан көрсө диэммит онтон туох баар материалларын хомуйан бу Зоя Григорьевна кини кыргыттара Күндэлиинэ Трофимовна, Сайыннаара Трофимовна, Ньургуяна Трофимовна буоланнар икки сыллаах үлэлэринэн оттон үлэлэрин түмүгэ буолар. Бүгүн оруобуна бэҕэһээ киэһэ бу тутан олорор кинигэлэрбитин, бу бэлиэтии олорор кинигэлэрбитин ылбыппыт. Ити оттон элбэхтик үлэлэннэ, элбэх киһини кытта кэпсэтэн, кинилэри кытта сибээскэ таххан, ахтыы хомуйан, уонна оттон Таккарыгар эмиэ уһуннук, киэҥник оттон элбэх күчүмэҕэйдэри көрсөн диэн курдук оттон үтүө киһи механаабар оруобуна оттон бэлиэтиэхтээх көммүтүгэр тахсыбытыттан эмиэ үөрэн онно долгуйан турабыт дии саныыбын. Иннигэр турабын оттон бу бүгүн мин махтаныам этэ бу кинигэ тахсыытыгар күүс-көмө буолбут уонна оттон кинилэр бэйэлэрин ахтыыларын биэрэн үлэлэспит дьоннорбутугар бэйэбит махтал тылларбытын этиэхпитин баҕарабыт. Махтал суолпутун туттарабыт Күндэлина Трофимовна. Күндэлина үлэлиир олороллор. Үлэ баар. Күндэлина Трофимовна бу Трофим Семенович төрөппүт кыыһа Күндэ аат ылан сүгэһиттэр. Билигин национальнай гимназияҕа учууталлыыр. Махтал сурутугун туттарыахпытын баҕарабыт Надежда Константиновна. Надежда Константиновна Дьусукаан улуун бултугар кыраайы үөрэтиигэ сүрдээх улахан эмиэ көхтөөх бэйэтин айымньылаах үлэтин анаабытыттан кэрэ бэлиэ киһи буолар эмиэ. Ытыспытын таһынан биэриэх. Махтал сурукпутун туттарабыт Сергей Афанасьевичка. Сергей Афанасьевич бэйэтэ сүрдэ айар эйгэҕэ билигин биллэр-көстөр, байаанын туппутунан сылдьааччы өссө бу дьэ ырыаларын куотаҕа түһэрэн улахан үлэни оҥорбутунан эҕэрдэлиэҕин. Махтал сурукпутун туттарабыт Светлана Валерьевна. Махтал сурукпутун туттараллар Наталья Николаевна. Наталья Николаевна Сутаков историятыгар айар, суруйар дьоннорун үлэлэр хамнастарын биллэригэр сүрдээх улахан өҥөлөөх киһибит буолар ытыкмааны Наталья Николаевна. Махтал сурук туттарылар Антонина Степановна. Антонина Степановна. Бүттэ. Бүттэ да Альберт Күлүскэй туһунан бэйэтэ туспа кинигэни таһаарбыт бу Антонина Николаевна ытыспытын аныаҕын Икки Наталья Николаевна тахсаннар кыратык тутуур буола сылдьыбыт. Ангелина Николаевна Суоһааны. Ангелина Николаевна Суоһааны санаа сэргэтэ диэн саха радиотыгар наһаа үчүгэй биэриитин ыытар уонна бу Альберт Күлүүскэй онтон Егор Григорьевич. Егор Григорьевич иккиэн кыайан кэлбэтилэр быһыылаах. Ангелина Шадринова оҥоруутугар өссө телевизионнай биэрии Альберт Күлүүскэй туһунан тахсыбыта туохха экраҥҥа күөх экраҥҥа. Егор Григорьевич уонна Бар да? Наталья Николаевна. Дьэ бары ити биир тэҥ ааттаах дьон сахалар буолабыт. Наталья Николаевна. Николай Васильевич уонна кыратык тохтуу түсэрэ. Хайдах эрэ кини олоҕо хааһыттан салайааччы буолара биллэр эбит. Бу манна ахтыы суруйбутун аахтым эн. Альберт Бүлүүскэйи бастаан көрсөн баран, оҕо сылдьан көрсөн баран дьарыйбыт эбиккин дии. Дьэ, онно кыратык ахтанылар. Астаах туолар оскуола киирэрик күнэ соседтар бутекаларын көрөр этим. Туонна туулсаҕа нынтык олорбут буоламмын такин кэлэрин барарын көрөр улуубунан туоҕунан тэлтэн көрөттүүр этим. Ол өйдөбүлэ хаалбыт да биирдэ соседтарбытыгар чайдаа кэлэн баран утуйан турбутун көссөммүн оттон кэссэппиппин оттон тоҕо туох диэппит эбит буолла тоҕо аһаатын диэппин оттон үс утуйаары диэн баран оттон оҕону курдук күлэн кээспитин билигин даҕаны хайдара били оҕону кытта оҕо кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас эбит диэн ханаыбын тоҕо диэтэх оттон бу тоҕо ону маны токкоолоһор диэн холобур Тоҕо аргыны иһэҕин диэн ыйыппыт эбит Николай Васильевич. Диэбин билигин аһара аныыбын, онон билигин төһөлөҕүнэ холобур ити кыратык алтыстарбын киниэхэ өйдөбүлүм боростой уонна били оҕолуу сыһыаннаах диэмин өйдөбүллээх. Ону Чөбәле хоруйдаабыт дии, өссө туйаарыбын испитим таайым диэбит. Чэ, уонна билигин Зоя Григорьевна эйиэхэ өссө бу туох биир түгэни бэлэхтээри гынар. Ытыктабыллаах Николай Васильевич, саха биллиилээх поэта, кутана биир талба талааннаах чаҕылхай уола Альберт Семенович Егоров Бүлүүскэй төрөөбүт аҕа сылын көрсө, кини өлбөт-сүппэт үйэлээх сырдык аатын үйэтитиигэ, суруйааччы туһунан уоттаах тыл сүмэтин хаалларан диэн кинигэ күн сирин көрүүтүгэр сүҥкэн суолталаах үлэҥ, туохха да кэмнэммэт өйөбүлүҥ, көмөҥ, амаҥ иһин барҕа махталбытын биллэрэбит. Суруйааччы уоттаах тыл умайа туруоҕа диэн уот харахха этэн кэбиспит тыллара олоххо дьиҥ-чахчы эргиллэн кэлэллэригэр, эр киллэрбит сэмэй кылаатын дьоһуннаах суолтатын сүтэрбэт, кэм-кэрдии аастаҕын аайытын өссө күндүтүйэн, киэркэйэн иһэр кэскиллээх. Төрөөбүт норуоппут, дойдубут уонна дьонум туһа диэн сүрэхтиин-быардыын ыалдьан, дууһалыын долгуйан туран үлэлиир сыралаах үлэҥ, кэм-кэрдии да аастар диэн суолтатын сүтэрбэт. Тус олоххор уонна чугас дьоҥҥор-сэргэҕэр барыга бары табыллыыны, үгүстэн үгүс ситиһиини уонна этэҥҥэ чэгиэн буолууну баҕарабыт. Трофим Семенович Кириллин дьиэ кэргэнэ туттарарбын көҥүллээ. Салайааччыга махтал диэн кэтэх буолааччынан дьону күүскэ таһынан биэриэҕиҥ. Өссө даҕаны үлэлииригэр, үйэтитиигэр үлэлииригэр баҕара хаалыаҕыҥ. Бу Альберт Күлүскэ бу саҥа кинигэтигэр дьэ ырыалара ноталанан киирдилэр диэн эппиппит. Ол гынан бүгүн биһиги бу түһүлгэбитигэр кини нуотаҕа тиийбэтэх сабыс-саҥа ырыаларын истиэхпит доҕоттор. Онон дьэ ытыскытын таһынан көрсүҥ, Кыталык Куо диэн ааты Мэҥэ Хаҥаласка Манчаары оонньууларыгар ылан сүгэ сылдьар биһиги кэрэ куобутун Екатерина Софронованы кини Саас кэлиэҕэ диэн Альба Бүлүүскэй тылларыгар Фатина Иванова Дуная мелодиятыгар саҥа ырыаны толорор. Доҕор уолаттарым суохтаан кэллим, дорҕоонноох дохсун мөккүөрдэрбитин ким дьиҥнээх талаанынан кэлин кэрэхсэнэн тиллиэй дэһэрбитин. Кырдьык итин бу Альба Бүлүүскэй тылларыттан ол саҕанааҥы литература эйгэтигэр баар буола түһэр курдук буолаҕын. Хайдах эрэ бу биһиги ааҕан эрэ билэр, көрбөтөх поэттарбыт илэ тиллэн кэлэр курдуктар. Ол гынан баран бу биһи түһүлгэбитигэр онно баар кини Альберт Бүлүүскэй кытта чугас доҕордуу сылдьыбыт да дьон уонна мин көрдөхпүнэ кини көҥүл куттаах поэт буоларынан көҥүл куттаах поэттар кэлэн олороллор диэн көрөбүн. Онон дьэ суруйааччыларга тыл бастакыннан Афанасий Гуриновка биэриэххэ Арчылаҥҥа кини Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун бырабылыанньатын чилиэнэ, биир дойдулааҕа уонна Күрүлгэн сурунаал таһаарааччыта. Барыгытыгар үтүө күн буолуохтун. Казах биир чулуу бэлиэ киһитэ Алжас Сулейменов этиитэ баар. Маннык ис хоһоонноох өскө мин омугум, мин бар дьонум, бэйэҕит поэккытын аатын, суолун харыстаатаххытына, кини Мин этиэҕим, эһиги мин омугум, мин бар дьонум улуугут диэн. Ити олус сүрдээх тыллар. Биһиги бэйэбит поэттарбытын, суруйааччыларбытын кэриэстиирбит, кинилэр ааттарын, уолларын өрө тутарбыт оннук суолталаах. 2019 сыллаахха «Писатели Якутии» диэн кинигэ ыйынньык тахсан турар. Онно биһиги урукку өттүгэр итинник таһаарыыларга киирбэтэх, ыйыллыбатах поэттарбыт, суруйааччыларбыт киирбиттэрэ. Кинилэр ортолоругар Альберт Бүлүүскэй эмиэ баара, баар. Ону кытта бу маннык кинигэлэр тахсыылара, бу бүгүҥҥү курдук бу бэлиэтиир, сүрэхтиир ити кинигэбит тахсыыта барыта оннук утумнаах. Итини этэн тураммын мин биир этиини оҥоруом. 2016 сыллаахха Дьокуускай куорат Өрөгөй ырыатын ылыыга эксперт быһыытынан кыттыспытым. Онно биир дьикти түгэни билбитим. Николай Васильевич Левчиков диэн баарын билэҕит, бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Дьокуускай куорат бочуоттаах гражданина. Ол кини бу Альберт Бүлүүскэй Уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн ырыатын бу киин куораппыт өрөгөй ырыата оҥоруохха диэн олус күүскэ туруулаһар этэ. Мин сөҕө санаабыт. Ту бэйэҕит даҕаны өйдүүгүт бу ырыа бу өрөгөй ырыата диэҥҥэ барсыыта хайдах эрэ мунаах курдук ол гынан баран Николай Васильевич ону ис-иһиттэн итэҕэйэн туруорсар этэ. Бу Альберт Бүлүүскэй ырыата дьоҥҥо оннук тиийэр эбит. Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта Бүлүү биир тумааны киһитэ бу манна эмиэ кэлэн олорор Святослав Павлович Григорьев төлөпүөннээн эттэ. Бу киин куораппытыгар Ыаллыга диэн баар ити Өксөкүлээх киинин чугаһыгар ол онно Альберт Бүлүүскэйгэ уонна бу уоттаах түүҥҥү Дьокуускай ырыа мелодиятын уруйбут Дмитрий Балагачинскайга анаан ыскамыайка оҥоруохха, ол баар буолуутун итиһиэххэ. Ол оннук буолуохтун диэн ыҥырабыт. Махтал, Гаврильевичка. Билигин дьэ кини кытта Альба Күлүскэй кытта эҥэрдэһэн сылдьыбыт киһини тылын өһөн истиэхпитин наһаа баҕарабыт. Анатолий Старостин ахтыы да буруйбута уонна Альберт Бүлүүскэй хас даҕаны хоһоонугар киирбит киһи баар манна. Кини сэлээппэлээҕин да туһунан эппит уонна онтон Москваҕа Горькай аатынан литературнай институтка үөрэнэригэр онно дьэ улуу поэт күлүгүгэр үөрэнэҕин диэн суруйсубут суруктара да баар. Онон дьэ Анатолий Старостин сиэн кынат тылын-өһүн истэбит доҕоттор. Альбери аан бастаан мин бэлэм буолга ааҕар этим. Ити 63 сыллаахха мин Якутскайдаах художественнай училищеҕа туттарса кэлбитим Якутскайга. Онно Альбер эмиэ туттарса кэлбит этэ. Ахсыс кылааһы бүтэрэн баран, ол гынан баран кини куонкуруска хапсыһан кыайан киирбэтэҕэ. Оччолорго ол художественнай училищеҕа аҕыс уонча оҕо туттарбыппыт. Үгүстэрэ Якутскай куораттан, муниципальтааҕынан бааллар этэ. Онтон бир буоллаҕына кыайан туттарбакка туттарбатаҕа, онтон Якутскайдааҕы Торой оскуолаҕа тохсус кылааска үөрэммитэ биир сыл. Итиннэ биһи кинини билсиһэн баран кини Якутскайга ол үөрэнэрин былаһын тухары итиннэ үөрэнэригэр мин Якутскайга оттон оччолорго оскуолаҕа илдьэн элбэх кинигэни ааҕар этим. Онтон күн ахсын биһиги ааҕар саалаҕа Пушкин библиотекатыгар улахан ааҕар саала баар этэ. Онно үгүсчү дьон бөҕө баар олорон ааҕаллара, хаһыаты даҕаны, кинигэни да ааҕаллара. Онно биһиги постоянно сылдьан көрсүһэр этибит. Өссө онно уруйааччылар киэһээлик буоллаҕына онно уруйааччылардыын көрсүһүүлэр буолаллар этэ. Поэзия күннэрэ диэн ыытыллар поэзия күнэ ыытыллар этэ. Онно хоһоон поэзия күнүгэр аналлаах хоһооннор тахсаллар, хоһооннор бэчээттэммиттэригэр Уруйааччылар күндү ырастыраптаахха автограф диэн ыла туохха ааҕар саалаҕа наһаа үчүгэй көрсүһүүлэр буолаллара. Дьэ ол оннук бэссиилэр кэнниттэн кэлин өссө Якутскайга элбэхтэ элбэхтэ Куоракка сылдьар кэмнэригэр мин биһиги мин убайым Москваттан кэлэн туох дьиэ ылбыта тоҕо уопсай дьиэҕэ ол буола Тизармейскай уулуссаҕа били 17 бэһис кварталга 16 квартиралаах дьиэҕэ сабычча очолорго дьиэлэр сабыччаҕа тутуллубуттара. Ол туох онно эдэр исписэлиистэр соҕурууттан кэлбит эдэр исписэлиистэргэ дьиэ бэртэлээбиттэрэ. Туох чохол Аркадий биһи дьиэбитигэр Аркадий Алексеев олорбута. Ким Виталий Андрохов олорбута, мин убайым онно иккис этээскэ олорбута, 16 квартиралаах дьиэҕэ. Итиннэ итиннэ Альберт Бүлүүскэй уонна биһигиттэн чугас ким Николай Николай Дьяконов баара туох онно Ким Альберт Бүлүүскэй уонна Дөдүүкүн, Василий Дөдүүкүн миэхэ постоянно сылдьаллара. Мин убайым инженер буолан кини ол дьиэтигэр онно туох туохсан Альберы даҕаны, Дөдүүкүнү даҕаны үрдээх кэпсээннээх дьоннор инньэ гынан убайым наһаа сөбүлүүр этэ кинилэри. Онтон биһигиттэн чугас Володя Иванов олорбута. Володя буоллаҕына Альберы олох сөбүлүүр этэ, бу Алыбыар диэн ааттыыр этэ. Уонна Альберга Васил наһаа көмөлөһөр этэ. Постоянно дьэ кинилэри курууктар Постоянно бииргэ аалсыһар этибит. Онно чоколуур ити Альберт Бүлүүскэй туокулгастыгаттахха хоһоонноругар табаарыстарыгар, доҕотторугар анаан суруйталаабыт хоһоонноро элбэхтэр. Онно Володяҕа, Владимир Ивановка аналлаах хоһоон баар этэ Жаконда уонна Ньиирэй диэн. Ону мин ааҕан баран наһаа интэриэһинэй үчүгэй баҕайы хоһоон Леонардо да Винчи этэ хартыыната Мона Лиза таинственнай дьикти мичээрин табаарыстарым, доҕотторум ити мичээрин туохтан кистиирий диэн мөккүһэллэр диэн диэн суруйар. Леонардо да Винчи диэн диэн уонна сахалыы бүтэһик Да Винчи Да Винчи диэни диэнигэр кини рифмалаан сахалыы тылы чинчи диэни туттубута эмиэ наһаа интэриэһинэй. Онтон мин кини ити хоһоон ааҕан бараммын наһаа дьиктиргээбитим онно Жаконданы Мона Лизаны суруйа сылдьан онтон аны ханна эрэ Ниирэйгэ тиийэн хаалар. Ол Ниирэй бэйэтэ эмиэ мунчаарбыт дьүһүннээх Ниирэй чоҕулуччу көрбүт Ниирэй кутуругунан оонньоон диэн үчүгэй баайда хоһуйан киирэн Ниирэй бу Жаконданы уруйа сылдьан тоҕо ол Ниирэйгэ тиийэн хаалла диэн наһаа дьиктиргээбитим. Уонна ханнык аны Ниирэй хартыынатын суруйа, Ниирэй туһунан хартыынаны. Ону мин оччотооҕу Леонардо да Винчити Возрождение үйэтинээҕи худуоһунньук Возрождение кэминээҕи худуоһунньуктар хартыыналарын сыымайдаатым, онно Ниирэйи уруһуйдаабыттарын кэминэн хайаларыгар элбэх худуоһунньуктар үлэлэрин чинчийэн көрдүм даҕаны төрүт булбатым онно уонна онтон кэлин бэйэбит худуоһунньукпут Иван Попов уруһуйдаабыт Ниирэйигэр кэлэн иҥнэ түстүм. Ити эһиги кула боотурутааҕыта буолбут Кэрэли көрдүм диэн киинэни онно ити ол Иван Попов уруһуйдара көстөн ааһаллар. Кини уруһуйдаабыт ити Санкт-Петербурга үөрэммит Моховскай диэн биллиилээх улахан художникка үчүгэй уһуннук үөрэммит. Инньэ гынан профессиональнай үчүгэй үрдүк көрдөбүллээх худуоһунньук кини Ниирэйи уруһуйдаабыта, чоҕулуччу көрбүт Ниирэли уруһуйдаабыт хартыынатыгар кэлэн иҥнэн хааллым. Онон тугу этээри гыммыта эбитэ буоллай диэн дьааллар Бүлүүскэ диэн таайыы буолла. Холобур, эһиги билбэккит бу законда Мишээрэ Мишээрэ ханнай туохха кистээбитин ону билэр уустук. Усуйанан туох Этэр киһини билэр киһи, киһи майгытын сигилиһитин киһи билэрэ уустук. Оннооҕор бу доҕотторгун кытта этиһэҕин кинини майгытын билбэттэр диэн эмиэ суруйар. Онтон Бүтэһигэр кини усуйанан таайтарар эбит киһи саха өһүн хоһооно баар холобур туох киһи киһи эн киһи киһини билбэккин киһи киһи эриэнэ киһи эриэнэ иһигэр сүөһү эриэнэ таһыгар диэн ити өс хоһоонугар олоҕуран суруйбут ону Альбер буоллаҕына ити өс хоһоонун ону быһаарайын барбакка эрэ холобур ити туох диэн бэйэтин дьиктитик ити хоһоону суруйбут эбит бэйэтэ таайтаран бу Жоконда Жоконда кини мичээрин иһэ хаһан да билиэххит суоҕа өйдүөххүт суоҕа мин бэйэм бу ол иһин бу Жоконда уонна Иирэй диэн хоһооно инни интэриэһинэй кини бэйэтэ уруһуйдуур им буолан үрдээх эмиэ интэриэһинэйдик оҥорон таһаарбыт хоһоон Усан кылгастык эттэххэ, ол биһиги туохха миэхэ проигрыватель баар этэ. Оччолорго иннигинэн суруйааччылар, поэттар пластинкалара баар этэ. Онно холобур Исинин Исинин бэйэтин куолаһынан хоһоонун ааҕара Константин Симонов хоһоонун ааҕара ону бүтүнүүтүн холобур Альберт Истэн олорон ин тэҥҥэ аахсыһар этэ. Холобур, Тройка Клопуша Есенин поэматыттан поэматыттан ааҕар этэ Клопуша монологун. Он «Проведите, проведите меня к нему, я хочу видеть этого человека» диэн кыйымлы куолаһынан ааҕарын Альбер түһэрэн ааҕарта. Кини эмиэ куолаһа хайта эрэ ыһытан-хаһыттаан уонна хрипный куолаһынан ааҕан үтүкчүтүктэр курдуга. Ол курдук элбэх поэттар Холор Константин Симонов, Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, без конца шли, без конца шли злые дожди диэн дэтинник хоһооннорун постоянно ну тэҥҥэ аахсыһар этэ. Ол Есенин кэлин ты будешь доволен собой. И ити блок блок киэнэ олоор Мне ничего не надо, мне никого не жаль, жаль себя немножко, жалко бездомных собак. Это прямая дорога меня перевела, перевела в кабак. Олар тиниктэрэ буоллаҕына күнэ олох син биир Есенин курдук нервознайдык ааҕыталыыра. Онно билэрин эбэттэрэ бэйэтэ тэҥҥэ аахсыатынан билэрэ көрөр бөҕө аахпыта сразу биллэр этэ. Оннотон биһи көлүөнэ тустарынан ити көмүчүлэммит көлүөнэ туһунан мин суруйбутум. Ити биэс поэттар Дудаев, Василий Савин, Василий Дедюкин, Альберт Брюевскай, Варя Потапова. Итилэрдин мин Дадаевтын саҕалаан кини Дадаев уже сену училищеҕа үөрэммит киһи уже киирэн ол гынан үөрэнэ сырыттаҕына дьэ ол ким Ира Корьячо эккирэтиһэн бу киһи аттестат зрелости ылбатах хайытынан үөрэнэ сылдьар диэн собственно иннинэн университекка училище училищега училище бүтэрбэккэ диэн уурайар, онтон ол университекка үөрэнэ даҕаны аттестат зрелости ылбатах киһи диэн үҥсүһэн университеттан уһуктаан турар. Итинник суруйааччылар бэйэ-бэйэлэрин кытта эттэххэ даҕаны ол туох Иван Пересиев земляга диэн Дезаев земляга уонна кэлэн титирдик эккирэтиһэн итинник дьааллар. Ити күөмчүлэммит көлүөнэ биэс поэттарын кытта мин бииргэ алтыспытым. Холобур, туох буоллаҕа Күөмчүлэммит көлүөнэ Ити ити билиҥҥи диэри билиҥҥи диэри итинник күөмчүлэнэ сылдьаллар күөмчүлүүллэр даҕаны ону хайыаххыный оннук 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 туох диэри киһи сатаан эппэт. Билигин ити көлүөнэттэн мин соҕотох хаалан турабын. Өскөтүн билигин билигин Альберт бу тыыннааҕа эбитэ да төһөлөөх үөрүө эбитэ буолла билигин бу маннык кинини чиэстииллэрин бочуоттуулларын. Оннооҕор антология 100 сыллаах антологияҕа киллэрбэтэхтэрэ. Онно үс киһи редактордаабыта Сааба Тарахов, Урсун уонна Харлампьева. Ити Харлампьева ити кинигэ билин аан тылы суруйбут дии. Ити Харлампьева уонна Урсуннан киллэрбэтэхтэрэ Альберт Бүлүүсэ хоһооннор. Киллэрбэтэхтэрэ онтологияҕа. Альберт Ильинский хо Итинник, итинник биһи бэйэбит дьоммутугар сыһыаннаһабыт. Ону хайыаххыный ол биир-биир киһи Харлампьева ол дьаһайар. Анатолий Гаврильевичка ахтыыта иһин махтал. Онон үөлээннэхтэрин кини үйэтиппит киһи кини баарынан киниэхэ өссө төгүл махтанан биэриэҕэ. Ити Альберт Чумскай Художественное училищеҕа сылдьыбытын эттэ. Хаҥас илиитинэн уруйдуур этэ да кини? Альберт Чумскай талааннаах буолан хаҥас илиитинэн уруһуйдуур эбит. Бу көстөллөр кини уруһуйдара. Библиотека киллэрдибит уонна ити выставкабытыгар эмиэ баар. Ол кэнниттэн кини туох диэн эппит этэ диэн миигин туох бу училищеҕа туппуттар эн ордук хоһооҥҥунан дьарыктанарыҥ ордук буолуо диэтилэр диэн эппит этэ дии. Онон оннук диэн онно киирбэтэҕиттэн улаханнык хомойботох курдук диэн эппиттэр этэ. Дьэ билигин биһиги ыҥырабыт Валентина Павловна Михайлованы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, композитор Дмитрий Михайлов кэргэнин доҕоттор уоттаах түүҥҥү Дьокуускайбыт кэргэнин, онтон кини кини нөҥүө биһиги оттон үөһээ истэн көрөн олороллоро буолуо, сырдыктык үөрэн, онно эмиэ бэйэбит сырдык ахтыыбытын аныаҕын. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, бүгүҥҥү дьоро кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэ. Мин Альберт Бүлүүскэйи көрбүт да, истибит да дьоллоохпун. Ону холобур кэпсиир буоллахха бэрт кылгастык алтонус сыллар ааспыт үйэ алтонус сылларыгар кэрэ бэлиэ бириэмэ этэ онно элбэх саҥа эдэр поэттар, мелодистар тахсан биллэн эрэр кэмнэр этэ. Ол саҕана биһиги Дималыын культурнай сырдатар училище, училище Киров уулуссаҕа баар олбуорун иһигэр быыкаайык уопсай дьиэ олорбуппут. Онно Дима хаамай алтыспыт табаарыстарынан ити Альберт буолар уонна Василий Деникин. Кинилэр чаастык билсэллэр, көрсөллөр, кэпсэтэллэр, бэйэлэрин хоһооннорун үллэстэллэр уонна ити саха сэргэлээх уоттара диэн куруһуокка сылдьаллар этэ. Онно биир түгэҥҥэ Альберт биһиэхэ кэлбитин өйдүүбүн. Онно Дималыын күнү быһа дьэ хоһоон ырытыһан таххаллар этэ уонна саҥа хоһоон уруйар эрэ мин кулгааҕым көтүтүн иһиттэхпинэ Дима буоллаҕына тута ол хоһоону сөбүлүүр, ханна эрэ көннөртөрөр, иҥиниир уонна ол күн ити уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн ырыа биир күнүнэн куруллан хаалбыт. Ытыспытын таһыныаҕыҥ. Ити ырыа тута радиокомитетка хор баар этэ Феврония Алексеевна Баишева салайар хора уонна Галина Михайловна Кривошапка радио оркестра баара. Олор сразу толорбуттара. Онно киэҥ эйгэҕэ тахсыбыта. Дьон сөбүлээн ыллыыр ырыата буолбута. Ону билигин санаатахха ити ырыа Дьокуускай куорат музыкальнай эмблемата буолбут дии саныыбын. Уонна дьэ ол гимҥа туруорсубуттарын мин өйдүүбүн, онно биһиктибитим. Но саҥа ырыалар, саҥа автордар биллэн турар оркестровкалара да үчүгэй, саҥа тыллар, саҥа требование быһыытынан ирдэбил быһыытынан оттон уруллубут ырыалар буолан кини ырыата хапсыбатаҕа дии саныыбын. Более лирическай ис хоһоонноох эти. Ол иһин гимн буоллаҕына олох атын тыыннаах гимн уонна өрө көтөҕүллүүлээх уонна музыкальнайдык эттэххэ мажорнай тональностаах буолуохтаах. Биһиги ырыабыт уоттаах Тимур Дьокуускай до минор, то есть минорнай тональностаах тональностаах. Но это ничего страшного. Онтон буоллаҕына биир түгэн өссө өйдүүбүн эмиэ Альберт кэлэн дьэ онно кэпсэтэ, үллэстэ, эмиэ хоһооннорун аахсыл олордохторуна оҕобут ытаабытыгар Альберт этэр Дима бэрэтэ оҕотоҕо ытаада ытаабыт ырыата суруйуох эрэ диэн. Уонна тута дьэ түөрт по-моему түөрт куплеттаах хоһоону уруйан кэбистэ. Дима буоллаҕына тута ырыа айан кэбистэ дьэ итинник түргэн баҕайытык биир күнүнэн куруллар айыллар икки ырыа тахсыбыта. Ол биһик ырыата. Кырачааным айаанчык тоҕо туохтан ытаабын күннүгүнэн көр чыычаах көрүҥүн көрбөккүн диэн тылларынан саҕаламмыт ырыа. Уонна уопсайынан эттэххэ Дима ити Альберты наһаа сөбүлүүр этэ. 16 быһыылаах этэ үчүгэйдик. Кини хоһоонноругар түөрт ырыаны суруйбута. Ити бастакы уоттаах Бүлүү Дьокуускай биһик ырыата. Өссө биир ырыа гитараҕа диэн. Билигин ити Иоганн Матвеев ыллыыр радиоҕа хамсым иһиллэр. Уонна Сэгэртэйэр эн тоҕо диэн сүрдээх ис дууһатын арыйбыт ырыа хоһоонноох. Онно эмиэ ырыаһы булбуттар. Онно иккис табаарыһа буоллаҕына ити Василий Дедюкин. Киниэхэ буоллаҕына икки хоһоонугар Дима уруйбутары ким маннык талба киһиэхэ диэн уонна табалар эмиэ биллэр соҕус Өссө биир түгэн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ити Альберт Бүлүүскэй диэн хос аатын Дима эмиэ интэриэһиргиир этэригэр мин эмиэ итинниккэ маарынныыр тугу эрэ булбуппун диэн аны Балагаччинскай буолан хаалбыта. Ону хоһооннорун хаһыакка биэрэр этэ, онно бэчээттэннэҕинэ Дмитрий Дмитрий Балагаччинскай диэн илии баттыыр буолбута. Онон ити эмиэ ити доҕорун атаһын дьайыыта буолуон сөп дии саныыбын. Кинилэр Ити алтыспыттара үрдээх туһалаах буолуо диэхпин баҕарабын. Өссө да уһуннук олоро түспүттэрэ буоллар төһөлөөх элбэх хоһоон, төһөлөөх элбэх ырыа айыллыа эбитэ буолла. Махтал Валентина Павловна. Наһаа үчүгэй түгэннэри кэпсээтэ. Кырдьыктаҕына бу күнүмэххэ айыллым курдук ырыалар. Валентина Павловна эйиэхэ манна биир үтүө түгэн кэтэһэр эйигин. Зоя Григорьевна кинигэ таһаарыа диye туох баар махталларын таһар, чабардын бүтэһигэр дылы кинигэтин арыаллыыр. Аха, оттон туох диэн өссө биир хаамай эмиэ биллибит ырыалаах дии. Үчүгэй да этэ ол сайын диэн. Ол туһунан хайдах айыллыбытын эмиэ дьон бары билэҕит. Бу кинигэҕэ эмиэ баар. Денис Данилов, Дарья Барашкова уонна Альберт Бүлүүскэй буолан түмсэ түспүттэр. Ол олорон поэттара тугу эрэ блокнокка уруй да уруй буолар эбит уонна ырыа тахсар да диэн Денис Даниловка композиторга уунар, композитор көрөр уонна тута пианинотыгар тиийэр уонна мелодия оонньоон киирэн барар. Дарья Барашкова ырыаһыт ол тугу нотаҕа түспүтүн олох түһэртэрээт даҕаны икки күнүнэн араадьыйаҕа ыллыыр. Ону билигин миэхэ араадьыйалар наша көмөлөстүлэр бу Альберт Бүлүүскэй ырыаларын манна миэхэ биэрбиттэрэ. Ол үчүгэй да өтө ол сайын Дарья Барашкова аан бастакы толорбутуттан кыргастык истэн ылыахха дии. Салгыы дьэ сылларга эстрада кэлэн Юрий Платонов туох эстрадалыы бу ырыаны эмиэ толорбута саха дьонугар эмиэ биллэн кэлбитэ. Он биһиги саха телевидениетын архыыбыгар баар эбит, онтон быһа тардан көрүөҕүн. Юрий Платонов толоруутугар. Дьэ, үйэлээх айымньылар хайдах курдук биир түгэн иһигэр итинник дьиҥнээх дьоҕурдар, дьиҥнээх талааннар түмсэ түстэхтэринэ айыллан тахсыахтарын сөбүн, дьэ бу түгэннэр биһиэхэ көрдөрөллөр. Кынаттаах кэриэтэ Сир бары симэҕэр айылҕа кэрэтигэр хоһоон бөҕөтүн суруйбут Альберт Бүлүүскэй биирдэ маннык диэбиттээх: «Дьэ уонна ньургуһун буолан бүттэҕим, аны мин эрбэһин буоллаҕым» диэн. Ол кини биир хомолтолоох түгэннээх Сунтаар Ньургуһун литературнай түмсүүтүттэн кинини таһаарбыт ту таһаара сатаабыт түгэннээхтэр. Дьол ол кэми биһиги ортобутугар манна кэлэн олорор оччолорго саҥа суруйан эрэр эдэркээн кыыс Саргылаана Спиридонова билигин Кэрэмэс кийиитэ диэнинэн биллэр. Биһиги эмиэ киэн туттар поэтессабыт, кини хоһоонньукпут, кинини бу үрдүк сыана тахсарыгар дьэ ытыс тыаһынан доҕуһуоллуоҕа. Уонна онтон эмиэ бэйэтин ахтыытын бу кинигэҕэ да киллэрбитэ уонна биһиэхэ билигин иһитиннэриэҕэ. Альберт Бүлүүскэй талааныгар уонна кинини үйэтиппит дьоннору дьоннорго махталлаах билэн олорор дьоҥҥо бүгүн итии сиҥэҕирдэ. Мин отон Альберт Бүлүүскэйи кыра ахыс кылаастаах оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын ити уоттаах түннүк кинигэтэ тахсыбытыгар түбэһэн ааҕаммын биир дойдулааҕым диэн эбитэ дуу, хайдах дуу ордук чугастыы ылынаммын куруук илдьэ-илдьэн ааҕар буолбутум. Холобур, аххыс кылааска Маркөлгө үөрэнэбин, онтон тоххус онус кылааска Уһун Күөлгэ баран үөрэнэрбэр бу күнү кинигэбин куруук укта сылдьар этим уонна ыттыгман укта дьэ. Онтон баҕар мин хоһоон суруйарга холонор иҥэн буолбутум буолуо диэн ити хаҕана ол Варвара Потапова иҥин хоһооннорун хаҥа ааҕабын, онтон сиэттэрин суруйбутум буолуо дии саныыбын. Онтон тоххус кылааска үүннэ сырыттахпына Сунтаарга Ньургуһун литературнай түмсүү тэриллибитэ. Онно биһиэхэ ото улахан суруйааччыларбыт Уйбаан Моолуур, Николай Сергеев, Бүлүүскэй бааллара биһигини ордук кэрэхсэтэн отон кинилэри толло уонна кинилэр сүбэлэрин-амаларын олох сииккэ түһэрбэккэ истэр, билэр түмсүүлэргэ сылдьар буолбуппут. Кинилэр биһи хайдыбытыгар ото олук уурбут дьоннор буолаллар. Ол иһин аны оҕо эрдэхпиттэн ол үгүрүйбүт поэтпын аан бастаан көрөрбөр миэхэ наһаа хомолтолоох этэ. Итинник ыарыһах киһи буолуо дии санаабат буоллаҕым дии. Бастаан көрөн баран наһаа соһуйбутум уонна аһыммытым аҕай уонна ол кэнниттэн эмиэ ити хоһооннорун олох санаарҕаан ис, ис куппар олох киллэрэн туран ытамньыйа ытамньыйа ааҕар буолбутум. Ол сылдьан аны түмсүүлэргэ сылдьарбытыгар Бордоҥ диэн Бордоҥҥо барбыппытыгар Ыгыаттаҕа Сэргэйгэ биэрэп дойдутугар барбыппытыгар Алгириатка туох үҥсүү киирбит этэ. Ону ол түмсүү чилиэн, чилиэннэрэ буолан мунньахтаан ону дьүүллээһин буолар, урут оннук куруук баар буолар били мунньахха бэрээдэгэ суох киһини дьүүллээһин диэн онно маннык улахан наһаа ытыктыыр киһибин оҕо курдук мөҥөн эмэлээн барбыттарын эмиэ наһаа ыарыылаахтык ылыммытым. Куоластааһын буолбута бу маннык бэрээдэктээх киһини түмсүүгэ дьэбит туһуохту диэн онно ким да утары куоластаабатаҕа диэн мин өйдүүбүн. Оччолорго тоххус кылааска үөрэнэр этим. Онтон улаатан бараммын оскуола кэнниттэн манна эдэр коммунистка машинисткалыы сырыттахпына кэлэр этэ. Кини дьиэтин курдук манна табаарыстара билэр дьоно бары редакцияҕа үлэлииллэр, онно тиийэн кэлэр. Ону миигин күлэллэр этэ, убайыҥ кэллээн бэчээттээ кини аҕалбыт ыстатыйатын дуу, заметкатын дуу куруук кини кумааҕыта суох өйүттэн ааҕа зарисовка эҥин аҕалан баран, онтун этэн биэрэн уруттарар идэлээх этэ. Түргэн баайдык үчүгэй заметканы уруттаран, бэчээттэтэн биэрэр, ону үлэһиттэр кинини өйөөннөр, онно бэчээттэнэ да илик ол суруйуутугар гонорар биэрэн ыыталларыттан мин испэр наһаа үөрэр этим. Бу эмиэ аһыыр, аһыыр харчыланна диэбит курдук. Оннук, ото уонна ото ыарыһаҕын иһин хайдах эрэ хатамньыта суох иччэрэ биһиэхэ көрөрбүтүгэр наһаа ыарахан этэ. Онтон бу үлэтэ кини баарына ити биир эрэ кинигэлээх буоллаҕына билигин хайдах курдук элбэх айымньыта күн сирин көрдө, мин итинтэн наһаа үөрэбин. Билигин Альбер Бүлүүйүскэй кыратык да буоллар тиллэн кэлэн арай бу кэпсэтиини истэрэ буоллар төһө эрэ дьоллонор этэ дии саныыбын. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ кэлээри туран олорон долгуйуубуттан быһыылаах эмиэ биир хоһоону киниэхэ анаан суруйбуппун ааҕан иһитиннэриэм. Дьокуускайыҥ уоттаах түүнүн дьол туругар суруйбутуҥ, ыра санааҥ уоттаах түннүгүн ымсыыра баҕара туойбутуҥ. Бу сири, халлааны, дьону барыларын таптыыр этиҥ, хоһоон тахсар улуу дьолун кинилэрдиин үллэстэриҥ. Хайаан да уонна Хайаан уонна угуйар уоттаах хоһоонноруҥ умнуллуохтарай, сахалыы уйан сырдык куттаах санааларыҥ умуллуохтарай, сандал саастыын аргыстаһан саха ыалын аайы киирдиҥ, ыалдьыт буолан маанылатан ыра санаам туолла диэтиҥ. Махтал Саргылаана. Саргылаанаҕа эмиэ кинигэ бэлэхтэнэр. Ытыспытын таһынан биэрэн наһаа хоһоон суруйбут. Альберт Күлүскэйгэ маннык хоһоон баар. Миигин үөҕэллэрэ кыра. Кыра бэл бэчээттэммэтим. Хайаан да хаһан эмэ син хаһыатынан да биллиэх этим диэн. Ким бир мин биллиэҕим диэн кини, мин тыыннаах эргиллиэм диэн син биир эрэллээх. Алмааһы да тутан көрөөт күндү тааһын сэрэйбэттэр, син ол курдук өйдөөбөттөр, бүтэһиктэрэ дьэҥкэ биллэр. Кэнэнник өйдөөбөттөр диэн. Ол аата кини наһаа үрдүк таһымнаах киһи буолан, кини бэйэтин поэзиятын бу саха литературатыгар суолтатын уонна миэстэтин аһара өйдүүр билэр эбит. Уонна кини миигин кэнэнник өйдөөбөттөр диэн. Уонна кырдьык били алмаас Көннөрү таас курдук буоллаа дии. Туох да маны кырылана илигинэ. Ону өйдөөбөттөрүн курдук миигин өйдөөбөттөр диэн кини кэнэнник өйдөөбөттөр диэнтэн кыһыйбытына барбытын биирдэ суруйан хаалларбыт эбит. Ону дьэ манна көҥүл тыыннаах поэттары түмэн кинигэ таһаарар эҥинниир Борис Павлов кэлбит буолуохтаах көмүөл кинигэ кыһатын салайааччыта. Бар да? Көстүбэт быһыылаах. Уйбаан хан тыла этэҕин? Дьэ, токуйдуоххар диэри манна бэлэм олорор киһини ылабын. Наталья Николаевна Алексеева бу тыыннаахтардын тыыннаах курдук кэпсэтэ диэн кинигэҕэ үлэлэспитэ. Аха, бу аҕыйах тылы этиэм диэн маннык үлэһэ олорор. Бэлэмнэнэр Уххан. Үтүө күнүнэн Кутана нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттар. Бүгүн бу саха норуотугар чаҕылхай талааннаах поэт кинигэтин сүрэхтэниитигэр кэлэн турарбыттан наһаа үөрдүм. Итиэннэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна этэ бу биһиги библиотека үлэһиттэрэ холоро уопсайынан киинэҕэ иһин көрдөрдөхтөрүнэ хайдара акаары оҕустун дьахталлары көрдөрөөччүлэр. Ол гынан баран бу Сунтаар киин библиотекатын үлэһиттэрэ бу Альберт Бүлүүскэй тахарыгар наһаа элбэхтик үлэлээтилэр. Аан бастаан кини уҥуоҕун көрдөөһүҥҥэ бу Ангелина Николаевна уонна Надежда Константиновна уонна урут Сунтаар оннунара хаһыакка редактордаабыт Яковлев буолан көрдөөннөр булбуттара. Ол эмиэ эриэҥкэс. Онтон буллана салгыы ити Ангелина Николаевналыын биһиги кинигэ таһаарбыппыт. Тыыннаахтардыын тыыннаах курдук кэпсэтээри диэн. Онон мин ото бу чаҕылхай талааннаах киһиэхэ бэйэм үлэбинэн мин туора ыһыаннаах курдук ананан киниэхэ эмиэ үлэлэспиппинэн киэн туттабын. Итиэннэ бу дьүөгэлэрбин, дьүөгэлэрим да диэхпин сөп, Зоялыын уһуннук үлэлээтибит, Надя, Надялыын эмиэ. Надя уопсайынан наһаа үлэһит киһи. Кини бу компьютеры баһылаан араас кинигэни барыта таһаарда. Киин библиотека сэриигэ туох бүппүт дьоннору көрдөөн булууга элбэхтик үлэлээтэ диэн ахтабын уонна уопсайынан продвинутай киһи. Онон ханнык баҕарар кинигэни билигин оҥоруон сөптөөх. Итиэннэ ото кинилэри эҕэрдэлээн тураммын, өссө да уһуннук үлэлээн, Зоя Дмитриевна, Зоя Григорьевна библиотекаҕа Сунтаар улууһугар мэлдьи бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьыбыта. Онон билигин кыыһын кытта бииргэ үлэлииллэр, өссө да айымньылаахтык үлэлии туруҥ диэн бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээх. Дьэ биирдэ баҕас Зоя Григорьевнаҕа эмиэ Зоя Григорьевна бэйэтэ түмэтэ сылдьар, киниэхэ эмиэ тигистэ. Дьэ, Надежда Константиновна атыспытын таһынабыт. Дьэ, билигин Уххан Уйбааны трибунаҕа ыҥырабыт. Биир дойдулааҕа. Зоя ытыртанарбыт биһиги дойдубут. Бииргэ үөрэммиппит. Айбек Гришкэй оттон бу кэлин суруйар эҥин буолуохпуттан ыла ааҕан киирэн барбытым. Билэр буолбутум. Эдэр коммунистка сылдьан онно уонна кэлин да сахадаҕын илдьэн онно литератураҕа араас хоһоонньуттары ырытар кыйыр этим. Ол онно сылдьан аттытаах биһини таһаарай. Арда Бүлүүскэй туох диин. Этиэхпин Аан маҥнай мин кинини көрбүтүм оҕо диэн. Оҕо диэн ырыттахпына трамвай диэн этэ. Ол трамвайга арай сарсыардалык биир киһини трамвайтан түһэрбиттэрэ. Аабыт этэ, ону түһэрбиттэрин оруолу биһиги биэрэккэ оонньуу уолаттар буоламмыт үөһэ таһаарбыппыт. Үөһэ таххан сыкыбайга олороммут кимий тугуй диэн билсэн киирэн барбыппыт. Это кини бэйэтин суруйааччыбыт диэн туора диэбитэ. Суруйааччыбыт бэйэппин да диэбит биһи өйдөөбөт буолар. Ол бэйэт диэн тугуй Хоһоон суруйабын диэбит. Хоһоонноох диэбиппит биһи. Онно хоһоон аахпыт онно ол биэрэккэ. Ол онно дьол кэнниттэн онно тохтооппут аргыларын испиппит маҕаһыынтан аргыларын испиппит хайааппыт Оҕо сылдьарда. Оҕо сылдьар мин оччолорго уон иккилээхпиттэн иһэр этим. Ол гынан баран туохха Ыгыатта кулуубугар таһыгар биһи эбээбэр олорор этим, онно ол диэки кулуупка иитибитим. Онно илдьэммин өссө биир бытыкка хантан эрэ булбуппут. Онно олорон эрэммит кинигэ бөҕөтө. Онно кинигэ буолла ол кинигэлэр быыстарыттан ити бастакы кинигэтин булан ылбыт эбит. Уоттаах түннүгү. Ол кинигэтин булан ылан баран миэхэ уруйбут эбит. Уруйбутунан өйдөөн буоллаҕына дьэ миэхэ ол бэлэхтээбитэ. Библиотекаттан кинигэтин ылан. Ону буоллаҕына бүтүн өйдөөбөт ол үчүгэй өйдөөбөппүн даҕаны ол да баран бу килиҥээҥини диэһин Ньурбаҕа диэн умайарыгар онно умайа хаалбыта Ол кинигэ. Онон аан бастаан киниттэн ол бу суруйар киһиттэн автографтаах кинигэ ылан турар. Онно хоммуппут, ол библиотекаҕа хасса да бэбэт таххан кыратык аһаабыппыт игин. Онтон кэлин трамвайынан барбыта. Ол курдук Дьэрэ Уххан олох мин саҥаны иһиттим доҕор Альба Бүлүүскэйтэн алгыс ылбыт эбит дии. Уонна суруйааччы диэн киһи оннук буоллаҕа Виктория үчүгэй уруйан биэрдэҕэ дьонно. Альба Бүлүүскэй отон кини туһунан ити кэлиҥҥи ахтыы кинигэлэрин таххыбыттарын көрөттөөбүтүм көрөттүүбүн даҕаны килбик чахчы дьиҥнээх поэт дьиҥнээх поэт поэзияны хоонунан олорбут дьоннор ити олох Ол курдук, таххыбытыгар, кинигэ таххыбытыгар улахан үчүгэй махтал уонна ахтылла туохтуу турара эмиэ үчүгэй буолла. Сөп, бу кинигэҕин эмиэ бэлэх тутаҕын, Уйбаан Уххан. Ити ахтыбытыттан сэдиптээн маннык хоһоонун этиэхпин баҕардым, ааҕыахпын баҕардым. Мин истим, мин төбөм эргийдэ, мин истим, сүрэҕим нүөлүйдэ. Дьон-сэргэ үөрүүлээх күндүтэ, испэт да киһини иһэртэ. Диэн кини хайдаары бу бэйэтэ туох куһаҕан оҥорбутун иһин барытын наһаа кырдьыксыт поэт буолан барытын билинэр дибэт да оннооҕор кутана акаарытабын да диэн этэр хоһоонугар еще баадьы киллэрэн кэбиһэр эбит онтун мин хара мэҥэ оҥордум диир бу норуот айбыт туга китиибэтин туһугар мин ааппын урунабын диир холобур мин мөлтөх хоһооммун хоһооммун норуокка балыйбатыннар, онон дьэ мөлтөх буолан мин мин аатым бардын иһин диэн курдук холобур тугу да кимсиэ сатаабат мин оннук үчүгэй үтүө санаалаах киһибин иһин диэн буолбакка хайдах баары баарынан суруйан иһэринэн дьэ дьикти күүстээх киһи уонна кырдьык бу уһун үйэлэммит мааныга далбарга олорбут араас аакка уолга тиксибит да поэттардааҕар билигин кини баай киһи олорор уонна өссө кини аата өссө үрдүктүк тиллэн иһиэҕэ дии саныыбын. Мин бэйэм бу кини кэнники тахсыбыт кинигэлэртэн кинини дьэ дьиҥнээхтик арыйан эрэр буоллаҕым дии. Бу өйө-санаата үрдүгүн, бу кырдьыгын хорсунун, бу оннооҕор ити киһи быһыытынан кинини дьэ били туох атаҕы айылҕа таастаабыт иһин курдук дьон көрөллөр быһыылаах бары манна кыргыттар иһин болҕомтолорун тардар эбитэ уруктара бэчээттэммитэ диэки Аннета Бунина кинигэҕэ. Онно биир наһаа үчүгэйдик биир кыыс кинини наһаа өр уонна таптаан, ааттаан мэлдьи миэхэ уруй диэн иҥэннээн иҥэн наһаа куруйар эбит. Ону холааны кини киниэхэ наадыйар кинини таптыыр дьоннору хайдары тэйитэ сатыыр курдук майгылаах эбит. Ол оннугар кини иттэрбэти ырааҕы ордук били туох үһэннэн сылдьары дьэ кини онно дьулуһар ол кинилэргэ болҕомтотун уурар быһыылаах диэн мин санаатым. Онон то билигин баай Бөпүлүүскэйбит билим, наука эйгэтигэр эмиэ кини айар үлэтэ дьэ дьэ дьиҥнээхтик үөрэтиллэн киирэн барыаҕа уонна оннук туохтар саҕалааһыннар да бааллар. Онон Матрена Поповаҕа бу тыл үөрэҕин билимин хандьыдаатыгар институт билимҥэ үлэтин директорын солбуйааччыга тылы биэриэххэ. 1967 сыллардаахха дьон-сэргэ ортотугар киэҥник биллэн испит бэйиэт Альберт Бүлүүйүскэй айар үлэтигэр болҕомто кэлиҥҥи кэмҥэ күүһүрдэ. Онно биллэн турар, биир дойдулаахтарын, доҕотторун үтүөтэ улахан. Альберт Бүлүүйүскэй олоҕун айар үлэтин туһунан билиҥҥи ааҕааччы билэригэр өйдүүрүгэр толору кыах бэрилиннэ. 1960 сыллар ортолоруттан нуучча поэзиятыгар дорҕоонноох тойуктаах поэттары шестидесятниктин ааттыыбыт таһынан ураты кылыстаах поэттар баар буолбуттара. Кинилэри чинчээччилэр чуумпу лирика кэрэһиттэрин саналаабыттара. Николай Рубцов, Владимир Соколов, Анатолий Жигулин, Николай Тряпкин уонна атын киһи ис туругун иэйиитин арыйар, олох, дьылҕа анал туһунан лирическэй хабааннаах анаарыы хоһооннору суруйарга дьулуспуттара. Сүрүн тиэмэлэрэ төрүт култуураҕа эргиллии, төрүт уобарастары сайыннарыы, итэҕэл, сиэр-майгы боппуруоһа, төрөөбүт дойду Малая Родина нууччалыыта, историяны уонна айылҕаны алтыһыннарын ойуулааһын, ийэҕэ-дьахтарга тапталы уратытык хоһуйуу буолбута. Чуумпу директор суруйар суруйааччылара Маяковскай буолбакка Сергей Есенин этэ. Биһиги сабаҕалааһыммытынан саха поэзиятыгар чуумпу лирика 67 сыллардаахха эмиэ сайдыбыта. Варвара Потапова, Василий Саввин, Анатолий Саввин Кынат, Дмитрий Дадаев, Арби Плюскэй плакатнай лозунговай хоһооннору суруйарга дьулуспатахтара. Ордук медитативнай лирика кинилэр айар үлэлэригэр баһылыыр миэстэни ылбыта. Айылҕа уобараһын нөҥүө тус олоҕу анаарар хоһоонноро ураты интонациялаах этилэр. Ньиргийэн олорор Сэбиэскэй Союз сайдыыта, улахан тутуулар, ситиһиилэр кинилэр хоһоонноругар улаханнык ойууламматахтара. Арби Бүлүүскэй доҕоттоор мин сир тыыннаах киһитэбин хомуурунньугар киирбит хоһооннорун үс түһүмэххэ араарбыттар. Бастакыта эрдээҕи хоһооннор тылбаастар, иккиһэ киэҥ эйгэҕэ тахсыы уонна үсүһэ бүтэһик сыллар. Кинигэҕэ суруйааччы Прокопий Чуукаар ахтыбытынан Арбит өссө төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан бастакы хоһооннорун суруйбут, оройуон хаһыатыгар бэчээттэппит эбит. Эрдэтээҕи хоһоонноругар олох барыта 35 хоһоон киирбит, ол онтон 16-та тылбаас, олоҕу саҥа олорон эрэр эдэркээн киһи ис туругун кытта билсэбит. Кинигэҕэ бастакынан турар долгуннар хоһооҥҥо автор эрэһэ көмүс долгуннары хоһуйар, тыыннааҕымсытын кинилэр хайдах курдук кытылы кууһалларын, онтон тэйэллэрин, дьэрэҥкэйтибиллэрин кэрэхсиир. Бүтэһик строфаҕа долгуннар үтүө көҥүлүн уруйдаан ыллыллар, олох күндүн айхаллаан ыһыллар. Лирическэй, лирическэй герой тулатыгар кэрэни, сырдыгы бэлиэтии көрөр лирическэй герой тулатыгар кэрэни, сырдыгы бэлиэтии көрөр инникигэ эрэллээх. Атын да хоһоонноругар уу, үрэх, сиик ордук элбэхтик ойууланаллар дэгэт кырааскалаахтар, эрэһэ долгуннар, дьиримнии устар сүүрүк, хаҥыл долгун, ыраас уу, кэтит үрэх, уу долгун үрэх олоҕу образтаан көрдөрөллөр эдэркээн биликкэ. Ааптар эрдэтээҕи хоһоонноругар айылҕаны хоһуйарыгар кэрэ сырдык өйдөбүлээх эпитеттары туһаммыт, оһуордаах биэрэк, дьэҥкэ сырдык көмүс уу, тунал хаар, сырдык уу, ыраас сиик, үтүө санаа, тырымнас сибэкки дьөрбөтө, алтан кырааска онтон татыттар. Онон ааптар лирическэй герой ис туругун ордук айылҕа обраһын нөҥүө ойуулаан, бэйэтин сырдык иитин ааҕааччыга арыйарга дьулуспут. Эдэркээн автор хоһоонноругар саха төрүт өйдөбүлүн балачча туттубутун сэргии көрөбүт. Ньургун Боотур, Тойук, Сайылык, Орто туруу дойду, Алаас Ньургуһун. Арби Бүлүүскэй ураты уйаҕастык поэтическайдык төрөөбүт дойдутун кутанатын хоһуйар. Поэт Күн, саҥа дьиэ, кыракый оҕо, үлэһит илии, үлэ ырыата, араас массыына тыаһа диэн тыллар илим өйдөбүллэринэн төрөөбүт дойдутун уобараһын ситэрэн биэрэр. Бэйиэт эдэр сылдьан хоһуйбут уобарастара, тиэмэлэрэ кэлиҥҥи хоһоонноругар салҕаммыттарын бэлиэтиибит. Ол курдук ааптар 69 69 сыллардаах хоһоонноругар төрөөбүт дойду уобараһа салгыы сайдар, кэҥээн биэрэр. Эрдэтээҕи хоһоонноругар дойдутун ордук хоһуйбут эбит буоллаҕына, айар үлэтин иккис түһүмэҕэр бэйиэт лирическэй геройа анаарар төрөөбүт дойду анаарар төрөөбүт дойду обраһа манна кэҥиир, дириҥиир. Ийэ сирим мин түспэр тэбэр, эдэр саас сүрэҕим кэриэтэҕин, ол иһин да хаамар ньиргиэргэр ньиргиэргэр истэбин сүрэҕим бил тэбиитин. Күүкэй, Хатыҥ Арыы, Дьокуускай, Саха сирэ аан дойду туһунан хоһооннорго дойду уобараһа эмиэ арыллар. Манна киһи, айылҕа, төрөөбүт дойду биир ситимҥэ киирэллэр. Арбы Бүлүүскэйи эрдэтээҕи хоһоонноругар инникигэ эрэллээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ аһаҕас, ыччат дьону кытта олоххо тэҥҥэ хардыылыыр эбит буоллаҕына, лирическэй геройу хардыылыыр эбит буоллаҕына, кэлиҥҥи хоһоонноругар мунчаары соҕотохсуйуу матыыптарын истибит. Сиэр-майгы садарыйыыта, киһи киһини аһыммат буолбута лирическэй геройга курус санаалары үөскэтэллэр, ордук чугас киһи таҥнарыыта кэлэтиитэ ыарыылаах. Ол эрээри уоттаах түннүк хоһооҥҥо этиллэринии, хараҥа халбарыйар сырдык санаа куруук баһылыыр. Арбы Күлүүскэ лирическэй геройа эрдээх хоһоонуттан саҕалаан толору, бэйэтигэр эрэллээх, бэйэтин көрдөммөт, саараҥныы саарбахтык санаата суох герой эбит. Ааптар ийэ туһунан эрдэтээҕи да, билиҥҥи да, кэлиҥҥи да кэмнээҕи хоһоонноро автобиографическай хабааннаахтар. Бэйиэт оҕо эрдэҕиттэн ыарыһах буолан ийэтигэр олус чугаһаан. Ийэтигэр анаабыт хоһоонноругар уол уонна ийэ истиҥ сыһыаннара хаһан да сүппэт-симэлийбэт кэми, оннооҕор өлүүнү уҥуордуур тапталлара ойууламмыт. Чуумпу лирика кэрэһиттэрэ, нуучча да, саха да бэйиэттэрэ хоһоон пуорматыгар улахан болҕомто уурбат этилэр, ураты ирдэбили туруорумматтара. Ол да буоллар, рифма арааһын биһиги Арбы Бүлүүскэй хоһоонноругар бэлиэтии көрөбүт. Биһиги ааҕарбытынан доҕоттоор, мин син тыыннаах киһитэбин хомуурунньугар сахалыы суруллубут хоһоонноруттан хоһоонноругар 5182 строка киирбит, олортон 70 бырыһыана рифмалаах эбит. Үксэ фономорфологическай рифма арааһынан бэриллибит. Холобур, эйиэхэ эйэҕэстик көрсөрүҥ эмиэ да кыыһырарыҥ. Манна аһаҕас дорҕооннор эрэ араастаһан биэрэллэр эбэтэр эйиэхэҕэ, киһиэхэҕэ тэҥ суолталаах сыһыарылар эбиллиилэриттэн үөскээбит рифма, эбэтэр сулустар, ый устар, араас саҥа чаһынан чаһыттан турар рифманы көрөбүт. Сыттын, сылын диэн уустук рифма дорҕоон түһүүтүн бэлиэтиибит. Түмүктээн эттэххэ, Арбий Бүлүүскэй тус олоҕо төһө да уустук буоллар, ис сүрэҕиттэн дьонун-сэргэтин, тулалыыр эйгэтин, олоҕу таптаабытын хоһоонноро добулууллар. Дьонтон кэлэйии, бэйэттэн да кэлэйии кэп тугуну матыыптарын сорох хоһоонноругар истибит. Сырдык курус, элегическэй хабаан, кэнники хоһоонноругар баһылыыр. Ол эрээри поэзиятын муҥутуур чыпчаала трагическай пафоһынан бэриллибэт. Бэйиэт уйан чараас кэрэ сүрэҕэ улахан аан дойдутун да кууһарга бэлэм. Айанньыкка анаан хараҥаны тэһэ үүттээн уоттаах түннүк сандаарарын кэриэтэ ааптарга, олоххо, дьоҥҥо, сэргэҕэ, дойдутугар муҥутуур таптала сырдыгы сахпыта, быыһыыр өрүһүлтэ буолбута. Болҕомтоҕо диэн махтал. Махтал Матрена Попова, профессор институт. Туох Билигин дьэ бу биһи түһүлгэбитигэр Дьокуускайдааҕы уоттаах күөстээх Дьокуускай сахалыы национальнай оскуолатын гимназиятын оҕолоро кытта сылдьаллара үөрүүлээх. Кинилэр толорууларыгар саха үҥкүүтүн көрүөҕүҥ. Педагогу уонна суруналыыһы бэчээт туйгунун, Саха Республикатын физическэй култууратын уонна спордун туйгунун Владислав Петрович Коротовы. Күндүлүн Николай Иннокентьевич бэлэмнэн олор. Үтүө күнүнэн доҕоттор. Бу мин бэйэм иһин балайда өр буолла суруйбутум ол гынан баран хоһоону суруйааччылары хаамаарар улаханнык ытыктыы алларааттан көрөбүн бу таҥараттан оһуобай бэлэхтээх дьоҕурдаах дьоннор диэн оннук киһиннэн миэхэ аан бастаан 16 саастаахпар манна оскуоланы бүтэрэн абитуриенныы Дьокуускайга сылдьаммын Дьылҕа хаан көрүһүннэрбитэ бу Альберт Бүлүүскэйдии табаарыһым Анатолий Константиновтыын киниэхэ Островскай уулуссатыгар ити эргэ мас дьиэҕэ икки квартиралаах дьиэҕэ Толя убайа Сергей Иванович диэн Саха театрын артыыһа, үтүөлээх артыыһа Константинов дьиэтигэр олорор этэ. Толя онно бу Альберт кинилэргэ кэлэр эбит этэ. Ону биһиги ол саҕана төһө даҕаны кинигэ ааҕа, кинигэннэн иитиллибит буолларбын поэзияҕа олох ыраах киһи этим. Ону аан бастаан бу Сергей Есенин хоһооннорун Альбертан истибитим уонна сүрдээҕин сэҥээрэн ол саҕана ырыалар эҥин таххан эрэллэритэ гитараҕа оонньуу оонньууллар. Бу ол онно сылдьан Альберт миэхэ кинигэни бэлэхтээбитэ Сергей Есенин кинигэтин Бу иһигэр Владик с чистой душой диэн хеттуон сыл атырдьах ыйын төрдүс күнүгэр диэн мин бу биэһэттэн таххаһын устата омунаһуох түөрт ордук дьиэҕэ олоро сырыттым дьиэттэн дьиэҕэ көһөн улуустан улууска манна Дьокуускайга түөртэ биэстэ кэлэн баран ол тухары хатап кинигэм олох бүппэккэ сылдьар наар илдьэ сылдьабын уонна Бу поэзияҕа бастакы кыстыым бэлиэтэ диэн наһаа күндүтүк сыаналыыбын. Бу бэйэм кэнники кэмҥэ элбэхтик кинигэни мунньабын. Холобур, бу Альберт Бүлүүскэ ити Чечеркассетаҕа таххыбыт уоттаах түннүгүттэн саҕалаан уонна кэнники кини туһунан кинигэлэри барытын мунньа сылдьабын. Үрдээҕин астынабын, хоһоону ааҕабын. Онтон Алик диэн ааттыыр этибит онно. Үрдээх боростой биһигиттэн быдан аҕа да буоллар, олох тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэр, үөрэр-көтөр этибит. Ол саҕана биһиги эдэр уолаттар пааркаҕа таансылыы барабыт. Онно Альберт барсабын диир. Ону кэбис тэйигин онно хоторон тура охсуһабыт. Нууччалардыын оххообут, онтон куотан кэлэбит эҥин ардыгар. Ону мин баарым буоллар, маннык хаалтыспынан маннык кинилэр оххуом этэ диир, маннык хаҕасыытынан маннык туохтуур. Эбэтэр пааспарбынан охсуом этэ диир. Онно күлүү, күлүү оонньуу курдук үрдээҕин истиҥник ол хайынатаардырбыт, онтон кэлин дөрүн-дөрүн көрсөр этибит. Уонна бу билигин кини аата тиллэн, дьэ, дьиҥнээхтик туох баар айымньыта барыта кини дьоно чугас дьонун кыһамньытынан тахсан эрэллэриттэн үрдээҕин үөрэбин. Кэлин Тойбохойго үлэлии сылдьан детдомҥа кылгас кэмҥэ Альберт онно иитиллэ сылдьыбытын истэммин эмиэ киэн туттар этим холобур Тойбохой оҕо дьиэтин бастыҥ иитиллээччилэрин ахсааныгар мэлдьи кинини этэбит уонна онно Тойбохойго олорон бу Герман Егоровтыын табаарыстаһан бэрт өр кэмҥэ алтыспыппыт. Онтон бу кэлин аҕыйах сыллааҕыта биллим бу Герман Альберт бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Онон бу биир дойдулаахтарыгар, аймахтарыгар, Сунтаар библиотекатын үлэһиттэригэр бу Ньургуһун түмсүүлэргэ кини аатын дьаһайдыларыгар махталбын тиэрдэбин. Онтон өссө даҕаны кини айымньылара тахха туруохтара. Өссө бу олох аҕыйах хонуктааҕыта ити манна көстөр Ньургуһун кинигэтин булан ылбытым. Манна итинник киһи көрдөөтөҕүнэ араас тугу булар эбит урукку кинигэлэри. Коллекционер биллиилээх куратов. Мунньабын. Кинигэҕэ тутан кэбиһэҕин, ахсын киирбит кинигэтин, уонна махтал эйиэхэ. Оттон күн сирэ кэргэн тылы билигин Өссө даҕаны хантан эмит, туохтан эмит көстөн кэлиэхтэрин сөп дииллэр, күннүгүн сорох тэтэрээттэригин уохтар дибэт да. Онон былаана өссө күннүктэрин ханна эмит сылдьарын ким эрэ булан ылыаҕын сөптөөх. Дьэ, саха норуотугар элбэх таабырыны игин барытын Альберт Бүлүүскэй күндү баайы биһиэхэ уурбута өссө да кылаат курдук өссө ханна эрэ өссө кистэн ыһыталлара биллибэт диэн курдук. Онтон араадьыйаны хастахха араадьа пуондатыгар эмиэ били нууччалыы тыллаахтар игин үлэлии сылдьаннар били атыннык иэн куруйан кэпсик буоланнар сорох ырыалары киһи дэбигис булбат эбит. Холобура Лев Попов түүн уоттаах түүҥҥү Дьокуускайы толорбута билигин көстө илик. Ол гына баран Исидор Иванов Күндэйэҕэ Ыйдаҥа диэн ырыата ырыата баар эбит. Ол ол ырыаттан да биир күпүлүөт эмиэ истиэххэ. Исидор Иванов диэн биһиэхэ Сунтаар Күндэйэтигэр олорбута. Сүрдээх айымньылаах киһи Альберт Бүлүүскэйдиин наһаа чугастык доҕордоспуттарын элбэх суруктара туоһулуур дии. Күндэйэҕэ ыйдара күөх туһугу үрэнэр. Кыыллаах сылгыга тыынаргыта чэпчэтэр. Күөлүтэн ханчыса үөрэтин көппүт кыргыттар. Үөрэ толлугу саҕана үөрэ үөрэн айдылар. Сөп, ытыспытын таһынабыт. Үс курдугун таһыылар элбии турдуннар уонна өссө урут уһуллубуттар көстөн кэлиэхтэрэ. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт Николай Иннокентьевич Попову, Күндүлүнү, кыраайы үөрэтээччи, суруналыыс, Усуйаана улууһун устуоруйатын үөрэтээччи, суруйааччы, Бүлүүскэй үөлээннээҕэ диэн. Дьэ. Наталья Никифорова бэлэмнэнэр. Саха биллиилээх поэта Альберт Семенович Егоров Бүлүүскэй аҕыйах сааһын туолбутунан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитинэн бука барыгытын биир дойдулаахтарын уонна үөлээннээхтэрин мин сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин бэйэм сахалартан төрүттээхпин. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эмиэ хоһоон суруйар этим. Биһиги учууталбыт Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Николай Павлович Томскай биһигини литературнай куруһуок тэрийэн биһигини хоһоон үөрэтэргэ үөрэппитэ. Оттон мин бэһис алтыска үөрэнэ сылдьан быһыылаах эмиэ хоһооннорбун Хотугу улуус сурунаалга ыыта сылдьыбытым. Онтон сотору оскуола эппиэти саха норуотун суруйааччыта Күннүк Уурастыыраттан туттум. Күннүк Уурастыырап диэн миигин туох диэн эн суруйууларга хоһоонноргун таһаарартан туттурдубут диэбит. Эн санааҕын түһэримэ, күн-дьыл көрдөрүө диэбит. Ол ону мин санаабын түһэрбэт буоллаҕым. Онтон оттон биир сыллаахха Дьокуускайга үөрэнэ кэлбитим. Ол кэлэн баран суруйааччылар да, журналистар да көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Оттон дьэ хоһооннорбун илдьэ Эдэр коммунист хаһыакка бардым. Барбытым Роман Данилов диэн Семен Данилов Иван Кычкин, Георгий Васильев, Николай Павлов Мин хоһооннорбун суруйан көрдөрдүм. Онтон ким эттэ? Арман Данилов миэхэ открытка аҕалла, пейзаж көһүҥҥэ. Манна хоһооҥҥо икки комплектка хоһоону олорон эрэн суруй этиэм суохтугар ай диэтэ. Ону мин көмөҕө дөрүнүммүт харыйа көнньүккэ кэлитин онтон уонна быһыылаах онтон ол саҕана буолла туох саха литературатын Диэтэ онтон онтон нөҥүө ыһыгар охтонньукка ыһыллаахтан иһиги миигин эдэр коммунист мэктиэлээн Саха сирин эдэр суруйааччыларын мунньаҕар кытыннардылар. Ол онно Саха театрыгар мунньахпыт буолла. Аан бастаан суруйааччылар мин онно көрдүм. Ол мунньахха председатель буолла Петр Николаевич Тобуруокап этэ, өйдүүбүн. Амма Иччигийэ Сергей Васильев, онтон бүтүн элбэх суруйааччылар бааллара. Абаҕынскай, Марк Павлович Ростовтар өлбүт быһыылаахтар этэ. Абаҕынскай салтан сыллаах барбыта. Наһаа дьэ маннык быһаччы оҕус кэпсиэххэ һэ. Мунньахпыт дьэ буолла. Маннык байааттар тура-тура суруйааччылар бэйэлэрин аймаларын ырытыһаннар, кииричилэр ортоон ыйдардар. Отучча аастахтар быһыылаах Арапайаал Баҕатааскай Семен Семен Уйбан Николай Босиков Уйбан Босиков онтон Ардык Бүлүүскэ төлөппүтэ, боростуой таҥастаах, үрүҥ куркалаах быһыылаах этэ. Ол аамастаммынан кинини көрдүгэр ыһаҕын истэр этэ. Ол үлүсүн хайдах хайдах саҥатан хайдах курдук этэ. Онтон биһи кини туһунан иккис оскуолаҕа үөрэммитэ, үөрэнэр үөрэммитэ, үөрэммитэ Лесной школа детдомҥа. Онтон биһи иккис күммүтүгэр биһигини хоһоон суруйааччыларга туста суруйан ыыттылар сиэксийэннэн. Онно эмиэ Альберт Бүлүүскэй баар, Ольга Иванова баар. Ольга Иванова Амматтан кэлэ айбыт үлэтин оччолорго биһи эдэрбит Альберт Бүлүүскэй 18-таах, 19-таах этим. Онтон ол күннэргэ мин төһө да кинини кытта алтыспатах алтыспатах буолларбын наһаа күндүтүк саныыбын. Онно хаартыскаҕа түспүппүт сынньалаҥҥа. Онно улахан концерт буолбута. Онно Гаврил Повестовнааҕын көрөн наһаа талааннаах киһи театрга куруук сылдьабын. Кинини көрөн уонна Суох буолбутун хайдах истибиккиний? Мен ааммахтаах билигин ыстатыйаны аахпытым, бэрбилүүскэ туһунан онтон кинигэ тахсыбыта Григорий Григорьевна сибээс туппут. Онтон мин эмиэ суруйугун ыыппытым, ол күннээҕи өйдөөн санааһабын диэн кинигэ куманна тахсыбыт. Үстүү саҕалан саҕалаан, ол онтон онтук элбэҕи Оннук. Дьэ махтал махтанан кэбиһэбит. Кыратык даҕаны көрбүт дьоннорго биир умнуллубат хаалар эбит дии Альберт. Улаханнык махтанабын. Өссө даҕаны кинини үчүгэй Оннук наһаа үчүгэй этиини киллэрдэ Мэҥэ Таас диэн билигин оттон чиновниктарга оннооҕор бүүстэри туруораллар. Дэнэ билигин быланан манна сэргэхситэн эмиэ Альберт Бүлүүскэй саҥа ырыатын истиэхпит Сунтаар күөрэгэйин толоруутугар Фатина Иванова Дуная мелодиятыгар Көрсүһүү диэн ырыа дьэ хайдах ырыа буолан тахсыбытын үчүгэйдик сэргээн олорон истиэҕиҥ. Сунтаар күөлүгэ Людмила Спиридонова. Манна кэлбиппин сэрэн, бэл тыал сугун тыйаатын. хайаан даҕаны хайдах да түгэнигэр дойдутугар төннө кэлэ турар эбит уонна өссө биир хоһоонугар эппит этэ дии мин бу ийэм өтөҕүгэр уонна кини уҥуоҕугар сүгүрүйэ кэлбэтэх буоллахпытына ханаарым олоһордоох уох буолбут эбит диэн. Онон баарым тухары мин дойдубар кэлэ туруом диэн оннук уран уйан санаалаах киһи. Дьэ билигин ыҥырабыт Наталья Николаевна Никифорованы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин фармациятын туйгунун, Саха Өрөспүүбүлүкэтин остуол оонньууларыгар спорт маастарын. Кини ийэ, кини ийэтэ Варвара Ивановна Альберт Бүлүүскэйи оҕо эрдэҕинэ харайбыт, көрбүт харайбыт эбит. Онон оннук эмиэ бу туохтаах дьикти кэпсээннээх. Бүгүҥҥү дьоро кэрэ күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ. Мин Альберт Бүлүскэйи ийэм Егорова Варвара Ивановна кэпсиириттэн уонна мин кыра эрдэхпинэ биһиэхэ сылдьарыттан билэбин. Мин 9 иһин саастаахпар дылы биһиэхэ кэлэр этэ. Син сотору-сотору биһи дьиэбитигэр киирэн кэлэрэ. Аҥаар уҥа илиитин кэннигэр уурара уонна атаҕын күүстээхтик үктэнэн киирэрэ. Ол кини били хаамарыттан кыайан хаампатыттан оннук киирэн кэлэр эбит. Биһиэхэ кэлэн мэлдьи сынньанан, аһаан, сиэн барара уонна мэлдьи уһун сонноох, хара бартыбыаллаах, уручка харандаастаах буолара уруһуйдуур этэ. Ийэм Альберы үс саастааҕар параличтаабытыгар кинини көрбүт-харайбыт уонна онно ийэм баара-суоҕа 16 саастаах эбит. Онно иккиэн иһин көрөн-харайан киһи гынан улаатыннаран, ол махталыгар ийэм араспаанньатын Егорованнан хаалларыммыт, аҕабын кытта холбоһон да баран араспаанньатын Егорованнан хаалларынан махталыттан хаалларыммыт. Биһиги кыра эрдэхпитинэ Егорова диэн этибит, икки улахан оҕолортон ураты. Онтон аҕам суох буолбутун кэннэ бу бары Никифоровтар буолбуппут. Ийэм кэпсииринэн Альберт Альберт ийэбин иккис ийэм диэн биһиэхэ сылдьара. Хоһоон, хоһоон суруйан хас бырааһынньык аайы аккырыыкка ыытар этэ. Оннук үчүгэйдик саныыр. Түгэн буоллаҕа иккис ийэ буола сылдьыбыт ийэлээх. Ол иһин махталга ол араспаанньатын да уларыттыбакка ийэм мэлдьи Альберт Бүлүскэй туһунан кэпсээтэхтэринэ бу мин уолбун кэпсииллэр диэн үөрэ истэрэ. Билигин хайдах курдук эмиэ үөрүө, дьоллонуо этэй. Бу саҥа кинигэ сүрэхтэммитинэн махтал Баһыыба. Махтал. Эти аттык кэмигэр суруйар дииллэр ди. Инник ол хоһооннор иһин хомулуннулар да. Өссө билигин булуохха сөп болар буолла. Дьиҥчааннар. Өссө баҕар кимнээх эрэ булан өссө биһиги туохпут элбээн иһэн сөп курдук. Тибат Альберт Бүлүүскэй туга норуотугар хаалларар баай. Баайа күн-түүн ханыы туруон сөп курдук. Билигин ыҥырабыт. Билигин Леонид Федотович Прокопьевы Саха Республикатын түөлэх бырааһын Альберт Бүрүскэйдиин биир кылааска үөрэммит киһи тылын өһүн истиэхпит, микрофон аллараа түһэрэн биэриэхтэрэ. Итиннэ, итиннэ туран саҥар. Итиннэ туран. Дьэ чугастан аһаа ол дьон сэргэ диэки көрөн туран. Альберт Бүрүскэйдиин мин бэһис кылааска биир баар толору. Дьэ. Мин баартаҕым ону киһим биирдэ аастах үс-түөрт сылааҕа быһылаах. Оҕо бытыктаах киһи. Отон атаҕа ыанньа бу билиитэ били барыстаах туора травмалар аҕайдаах буоллаҕа. Уҥа илиитэ үлэлээбэт, хаҥас уҥа атаҕа үлэлээбэт, атаххаста хаамар тастаахтар. Уонна үлэ таланнаах этэ. Барытын туохтуур. Кылааска тахпытына учууталлар киниэхэ плакат туттараллар, уруйдуур бырааһынньык аайы кини иссэн газеты куруук редактор буолар. Биһиги тирэнээнэн туох диэн турар? Өлүн, эн хирург буолуом диир. Тугуй ол хирург диэн билбэппин даҕаны, бу түлээхин быраас суох букутана. Ону быраас диирэ. Отуора ытах хирург киинэ операция быраас. Тоҕо диигин? Эн илии кыракый баҕайы бэйэҕэ отох уонна имигэс батырбахтаахтар. Кини билбит эбит. Ол кэнниттэн медицинскэй киирбитим. Уонна медицинскэй бүтэрэн барда хирургунан Тони Кахман үлэлээбитим. Дьэ хайдах курдугуй? Онтон үөрэнэрим тахпына төрдүс курска, он төрдүс курска киирэн кэлбитим. Хантан илэ киирбитим хоспор киирэн кэлин баран, оо дьэ, билэрбитин курдук быраас буолан эрэрбиккин диэн үөрэн көтөн барбыта. Этэн алҕаабыккын толорор этэ диэбитим. Оттон ити уруоктарга олорон кини учууталларга туох ыйытыылары биэрэр этэ да, учууталлардааҕар ордук билиилээх курдук түгэннэрэ баар буолар эбит дии. Оннук Үөрэҕэр олоҕо үчүгэй буоллаа дии. Күннүгүн турунар эбит, онно наһаа биир түгэҥҥэ хомойбут. Кини барыахтаах били туристическай барааһыныгар кинини били поход, ол онно походка курдук буолла, бу кини кыанан сылдьыа буоҕа диэн төһө да үчүгэй үөрэхтээҕи мин ыыппатахтара диэн хомойбут эбит аҕа биирдэ. Тоҕус саастааҕыттан уруйар буоллаа дии кини. Уонна 1961 сыллаахха Юрий Гагарин космоска көппүтүгэр онно аан бастаан дьон иннигэр хоһооммун аахтым диэн кини бэлиэтэммит. Ол кини били сир киһитэ көттө диэн дуу ити космонавтка аналлаах хоһоонун дьэ уонна наһаа долгуйбутун үөрбүтүн туһунан күннүгэр бэлиэтэммит. Дьэ ытыспытын таһынан махтанан биэриэҕиҥ. Леонид Федотовичка билигин Өссө биир бииргэ үөрэммиттэриттэн өссө Софья Игнатьевна бар. Дьэ, истиҥник кылгастык ахтабыт. Мин Альберттыын төрдүс кылаастан биир бэлэммитим. Туалеттан хобот төрдүскэ дылы кини билигин ыарыһах буолан хойут оскуола киирбит буолла. Уонна лесной оскуола диэн баар этэ Мунтаарга. Ыарыһах оҕолору кытта үөрэнэр оскуола, онно үөрэнэн баран биир төрдүскэ биһиэхэ кэлбит. Учууталбыт Иванов Николай Никитич этэ. Оттон биһигиттэн үс-түөрт сыл аҕа. Онон онну этэ уонна наһаа билиилээх уокка бары предмети барытыгар үчүгэй этэ. Кини буоллаанан били туох да аҥаар өттө уҥа өттө вообще үлэлээбэт этэ. Атаҕын соһон хаамыр этэ уҥа өттүн уҥа илиитинэн туттубат, онтун били сиэбигэр наар уҥа Бүлүгүрүн северук таһыдьар буолара. Уонна хаҥас илиитинэн наһаа уруһуйдуур этэ, кылааска олорон ити Пушкины ити билигин көрөрбүтүн олох кылааска олорон аҕыйах мүнүүтэ уруһуйдаан биһиэ көрдөрөр этэ. Уонна хоһоонун эмиэ ол уруокка быыһыгар эмиэ уруһуйдалыыр быһыылаах этэ, барыт хаҥас илиитинэн наһаа түргэнник суруйар этэ. Уонна үчүгэй баайда уруһуйдуур этэ, оскуола истиэнэтин хаһыытыгар редактор быһыылаах этэ, онно наһаа үчүгэй хоһооннордоох, наһаа үчүгэй уруһуйдардаах хаһыат тахсар этэ. Ол хаһыат таҕыстаанын көрүлэргэ ол хаһыаты көрөөрү оҕо бөҕө мустар этэ. Уонна биһиги олон оскуола программатыттан туораабакка оттон оскуолаҕа шөкөл тугу эппитинэн онон үөрэнэр этибит. Учебникпытынан оттон кини уоллаанан оччолорго телевизор диэн буох, радио уонна хаһыат ааҕар кэлэрин, почта кэлэрин кэтэһэр этэ, онон элбэх хаһыаты ааҕан, ол радионы истэн, кругозорун наһаа киэҥ этэ. Тугар политиканы аан дойду балаһыанньатын иһин барытын билэр этэ. Даже учууталларын кытта мөккүһэн ылар этэ, учууталларын тургутан көрөр этэ. Ол курдук уруок бириэмэтэ холобур Георгий Дмитриевичка боппуруос биэрээччиҥҥэ ханан даҕаны уруокка сыһыана суоҕа. Ону ким Георгий Дмитриевич Хырайга тарамхалааччы, онон турар, онтон руон ыытааччы. Онтон Василий Ефремовичка биэрэр этэ, Василий Ефремович биэрбит историк. Ону кыйаханан баран биһини ыыталаан кэбиһэр этэ, уруокпун ыыппаппын, үскэ кэлээрин диэн. Ону биһи үскэ кэлэбит, уолаттарбыт туохтар, ким буолланан Альберт Осколааһы диэн бу Максимов Володялыын табаарыстаһар этэ, чугастык Ийэгин иккиэн уостар, ону уолаттарга кэллэхтэ биирдигэр этэбин диэмэн биһини үөрэппэт. Биһиги этэн хаһан хаалабыт, алтаа кэлээрин диир, алтаа кэлэбит. Онтон эмиэ уолаттар эмиэ кэлбэттэр. Онтон наһаа испитигэр дьиэбит ыраах баар доктор оскуолаттан дьэ кэлэбит оннук сыынаһан. Онтон тоҕуска кэлэбит. Дьэ онно кинилэр туох да буолбатаҕын курдук үөрэн-көтөн кэлэллэр, уруокпут дьэ буолар. Дьэ оннук буолар этэ, ону ол биирдэ оннук гынан баран, от баҕар киһини аһыммыта буолла, инньэ гынан оннук түбэлтэлэр кэлин тахсыбатахтара. Онон киһиэхэ олох атын талааннаах, атын туохтаах киһи төрөөн үөскээн ааста. Биһи бу бииргэ үөрэммит оҕолоро ото онтукпут таҕайахпыт бу. Инньэ гынан орохпутун таарга бааллар. Бу үөтүллэбитигэр биһиги улаханнык махтанабыт. Чуолаан бу кимнэргэ Кириллиннэргэ Кириллин Трофим Семенович бу билигин уох да буолла кини улахан өҥөнү оҥорон барбыт киһи кини үлэтин холобур кини булу олоро иһирэ уох буолан онно манна олоро сылдьыбыта бу Альберт Иванов Алексейга олоро сылдьыбыта, кэлин бу Арыылаахха Германия олоро сылдьыбыта. Онтон туох буолбутун кэннэ бу Трофим ирдэһэн бу туох баар үлэтин хомуйан аҕалан харайан бу кинигэ буолан таҕыспытыгар улахан биһиги махталлаахпыт уонна Ким бу кинигэ таһаарбытын үрүн урут уокурукка тахсыыга Егорова кимитэ Виолетта Алетта эмиэ үчүгэй баай кинигэни таһаарбыта уонна бу билигин Зоя Григорьевна кыыһынан таһаардылар. Онон биһиги санаабытыгар наһаа астынабыт. Мин бу бииргэ төрөөбүт киһибит маннык талааннаах киһим аата ааттанан үөтүллэн эрэр диэн уонна өссө даҕаны салгыы үлэ барыа диэн улахан эрэллээхпит. Хайдахтаах киһини кытта үөрэммиппитий диэн билигин олох киэн туттаһыныы буолуохтаахтар биир кылааска үөрэммиттэрэ. Онон бу программа таһынан Харитонов Анатолий Ксенофонтович диэн киһи тыл көрдүүр, биэрэбит дуу, биэрбэппит дуу, биэрэбит да, дьэрэ чоҕунан кэлэҥҥин бэлэмнэммит тылгын этэн кэбиһэҕин. Анатолий Ксенофонтович Харитонов. Микрофону бер, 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 Эмиэ эмчит киһэбит, быраас диэн суруйбуттар. Олору күндү дойдулаахтарым кутана олохтоохторо улаханнык улахан эҕэрдэтэ тутун мин Кайпанаҕа выставка Кузанаттан 10 километрдаах. сиргэ оҕуруоттаах диэн сиргэ төрөөбүтүм. Онно киһини билэр буолуохпуттан шея оскуолатын бүтэриэхпэр дылы онно олорон үөрэммитим. Онтон 1994 сыллаахха Кыллааттан куорат Якутска Кутанаҕа үктэнэ иликпин, эттон чаһыл буолла. Онтон Альберт Плюскайы. Кэлин оскуола киирэн баран Альберт Белинскэйи біз кытта билсибитим. Кини церебральный параличтаах буолан өрүөрэммэккэ хойутаан киирбит этэ үөрэххэ. Онно төрдөн сыллаата төрөөбүт диэнэр. Ити Леонид Федотович сөпкө эттэ. Хойутаан киирэн бэһис кылааска көрсөннөр үөрэммиттэр бииргэ. Онтон мин Кутана оскуолатыгар Альберт Бүлүүскэ псевдонимын хаһан ылбытын өйдөөбөппүн. Араа 59 сыллаах ылбыт буолуохтаах. Сунтаар уоттара хаһыакка суруйарыгар Дьиэйэни диэн илии баттыыр эбит этэ хоһоонугар. Онтон кэлин Альберт Бүлүүскэй диэн буолбута. Кутанаҕа үөрэнэр сылдьар сылларбар Альберт Бүлүүскэй Бүлүүскэй куруһуога диэн куруһуогу тэрийбитэ. Онно оскуола оҕолоро биһиги аллара үөрэнэр оҕолор иһин мин саастыыларым уонча киһи буоланнар хоһоон суруйан уонна кэпсээн суруйан бараннар нэдиэлэҕэ биирдэ көрсөннөр түмсэннэр туһунан ырытыһар буолар этилэр. Алик миигин көрсөн баран эппитэ, Толя, манна миэхэ киирэн олорон үөрэниэхпит ити хоһооҥҥо диэн. Ону мин оо дьэ хоһооҥҥо кыстыбатах киһибин, кыйын хуруйуом бугайан аккастаан кэбистим. Онтон мин сэттис кылааһы бүтэрэн бараммын түспүт ылбар, олорон баран истэхпинэ Иннибэр биир велосипедтаах киһи хоруйа түстэ. Мин буоллаҕына ол дьонум тыа олорор буоланнар 11 устата Кутанаҕа ыалы кэрийэн олорон үөрэммиппин. Онтон көрбүтүм Альберт иннибэр кэлэн турара, онно велосипедин тууралатаммын «Католиканы диэтэ. Кэһэппиибит эрдим, онон саска киирэн үөрүөхтээхпин, олорор баран иһэбин диэтим. Тыый, ото мин эйиэхэ кинигэбин аҕаллым дии диэтэ. Былырыын уонча кинигэни ылбытым, табыс-саҥалар, хороҕунан эрэ эрэ көрбүтүм дии, ону күн эйиэхэ аҕаллым диэтэ. Уоттаах Ини дьонун көрбүтүм, камера свет мииннэ сылдьар. Мииннэн баран уруулугар кыһыл сеткаҕа уонча кинигэни уган баран маннык баайан кэбиспит. Чэ, маны ыл, үөрэн, мин итэҕэйэбин, эн хайаан да үөрэниэҕиҥ диэтэ. Үчүгэйдик үөрэн диир. Онтон ол кэнниттэн мин онно-манна сылдьан, хороҕу үөрэнэ сатаан, ииннээн, хороҕу үлэлээн баран, Якутскайга бастакы кууруска үөрэнэ сырыттахпына, үһүс нүөмэрдээх автобуска киирдим, диэн бараары. Онно көрбүтүм Альберт Бүлүүскэй көрдөрө туоха киһи олорор. Оннук кэнники таппыт. Кини икки да үс эдэр уруйааччыларбыт диэн дьолло эр киһи дьоллор. Мин бастаан чугаһаарынан барынча хайдах эрэ холочигин оҕустар барар куттана чугаһаабатым. Онно Альберт биирдэ даҕаны көрбөтөҕүм. Онтон Альберт кириэс эппит тылларынан мин үөрэнэн буолбутум. Советский Союз 16 гидуктарын барытын кэриэһэ диэн үөрэммитим. Иккилии сыл буола-буола. Ол иһигэр биир Ташкеҥҥа, биир Казаньга, үс Иркутскайга, иккитэ Челябинскайга уонна үстэ Москваҕа Боткин аатынан балыыһа кэлэн үөрэтэлээбитим. Онон үөрэххэ бэрт туохтаах быһыстаммын дуу, хатанаммын дуу, Кутанаҕа даже оскуола юбилейа кэлэ дьыалаам. Онтон Туох хирург идэтин баһылаабытым. Онно Миинэ куоракка оччотооҕу Прокопий Андреевич Петров да министрбит ыҥыран бу Миинэйдэр наһаа киэптииллэр, Якутскай оҕолоро сылабайдык үөрэнэллэр дииллэр диэтэ. Онон эһигини Миинэгэ үлэлэтэ ыытабын диэтэ. Ону мин кэргэним онно хаҥа бүтэрэн эрэр. Да бүтэрэн май интернатыбын барар иккиэн ыытар кэлистэ баттыбыт. Кэллибит. Балтараа айан кырдьык кырдьык икки киһини ыыппыт этэ, икки уолу. Петров Виталий Николаевич диэн травматолог, уонна Амбросьев Михаил Егорович диэн травматологтар кэллилэр. Үс буолбут, кинилэргэ үөрэнээттэр, кэлин быраастар. Онтон мин ол аайа кэппитин курдук дьэ үөрэнэн кини кириэһин толорорго туктаан үлэлээн-үлэлээн буолан уонна хирург буолбутум. Түүн түүннэри күнүстэри операционнардан тахсыбаппын уонна эпэрээссийэлиибин. Араас кэмнээх эпэрээссийэлэри оҥорбутум. Төрдөн үлэлээбитим кэргэммин кытта Кэргэним замглавного врача по лечению части күүс балтаһы үлэлээбитэ. Онно 85 сыллааҕы заслуженный врач России буолбута. Онтон мин үлэлээн, онно манна сылдьан ол гидруктарга үөрэнэн, игин араас профессордар, доктордар, академиктар лекцияларын элбэхтик истибитим. Уонна улахан хирургдар эпэрээссийэтин кэмнэригэр операционнай киирэммин сахалыктарыттан бүтээттэрэ көрөн мантахтар буолар этэ. Ону бэйэбин абылан эттэхыллаахха заслуженный врач Якутская АСР оҥорбуттара. Дьэ, ытыспытын таһыныаҕа. Альберт Ускай алгыһынан. Онтон буоллаҕына манна көһөн кэлбиппит 15 сыллаахха. Аны кэлэн өссө мин 5 сыл иккис городской балыыһаҕа бэйэм үлэбинэн хирурдаабытым, урологтаабытым. Барыта 45 сыл стажтаахпын. Онно туохха Миинэ куоракка төрдүөн ыал үлэлиир сылын устатыгар 3500 улахан да кыра да кээмэйдээх эпэрээссийэни оҥорон кэлбитим. Хайаан да үөрэниэҕин диэн эрэл сахтыымын сахтыыта аһара үчүгэй баҕайы киһи этэ эйэҕэс ол кыра сылдьан церебральный параличтан кыайан хаампат буолан хаалбыт. Онтон улаатан баран адаҕа арыый үчүгэй буолан уҥата баран иһин хаамар буолбут этэ. Уонна велосипедтиир аны туран. Хаҥа илииттэн велосипед ылын тутан баран бардаҕына ким да иһиппэт. Онно уҥа илиитин ылан ити ким эрэ эппитин курдук, Соня эппитин курдук уҥа ыстаанын тиибигэр уктан кэлэр уонна дьахаайыланан бара турар. Хасса ол. Оннук киһитэ Альберт Семенович Вилюйскай. Тапталлаах поэт туһунан дьаһанаттан дьикти түгэннэри иһиттибит, махтал буолуохтун. Билигин дьэ бу киэһэбитин түмүктээн киэһэбит буолбатах була сарсыарда күнүспүт буоллаһа. Манна биир дьикти түгэн баар буолуоҕа сахаҕа хаан уруу диэн, удьуор утум диэн сүрдээх үрдүкү тутуллар. Онон быланан манна дьикти кэпсээн уонна туох ахтыы суруллубута саҥа кинигэҕэ. Владимир Васильевич Васильев диэн самодеятельнай композитор, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Альберт Бүлүүскэй быраата буолан тахсар уонна кинини кытта бу Герман Семенович эмиэ Альберт Бүлүүскэйтэн быраата буолара биллэр буоллаҕа дии. Онтон была бу Владимир Васильевич диэн бырааттааҕын Эмиэ биһиги бу кинигэттэн билэбит уонна билигин киниттэн бэйэтиттэн истиэхпит. Саҥа арыйыы оҥоробут доҕоттор. Дьэ, истэн олоруҥ эрэ. Үтүө күнүнэн. Күндү саха байайытын таптааччылар, күндү Сунтаартан төрүттээхтэр, утаналар кэлэн олорор буолуохтааххыт. Бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн истиҥник итиитик эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин улаханнык уһуомуга культура үлэһитэ этим. Эдэр эрдэхпиттэн бу сааһырыахпат бии чэттү эһэттэбэрин дэбин ол тухары ырыы үөрэтэр идэлээхпин. Уонна атыырым уотун аҕа оҕотун быһыытынан, тыа сирин оҕотун быһыытынан бары үлэни барытын үлэлээн улааппытым. Ол гынан баран дьэ биир итэҕэстээх аҕата буолаатым. Маннатан онно туохха сылдьааччыта биир эбит баар буолуо, хата бары аҕата буолтан оччолооҕу биһиги дьаралыкпыт курдук буолан хаалбыта. Сэрии бүппүт бүппүтүн кэмэ этэ, онон сэрии даҕаны сэриигэ даҕаны өлбүттэр оҕолоро бааллар этэ уонна оччотооҕу билиэттии иһин дьэ синньиэттэххэ түннүк оҕолоро диэн ааттаахтар элбэх этибит. Бэр киһи аҕыйах буолар. Онтон Оннук сылдьан арыый улаатан иһээрэммин, мин аҕалаах буолуохтаахпын, ол барыта аҕалаах дии диэммин ийэбиттэн ыйытабын. Ийэм ийэбин кытта ынах хомуйар идэлээх этибит, аттаах сылдьабын. Мин да элбэхтик акка мэҥэстэһэ дьаарым уонна арааһы барытын ыйыталаһан көҥүллүөхпэр дылы ону ыйыталаһар диэтим. Улаханнык сүүрбэ-көппөт идэлээх этим. Уонна то мин аҕалааҕа этим дуо диэммин биирдэн ыйытаммын ийэм ото хааман испитэ буолар олоро кэлэн түгэбитэ буолуо соһуйан ону тоойуом отон киһи барыта аҕалаах буоллаҕа дии эн эмиэ аҕалаах этим диэбитэ уонна туох ол аҕаҥ хайа дойду киһитэ этэ аҕам диэммин ыйыппыппын Сунтаар киһитэ этэ Саастаах киһитэ ол өртө буллара түс-бас киһитэ көннөрү туох киһи буолбатах этэ эн аҕаҥ диэбитэ ол бары үөтээри тугу эрэ эбиэппитэ буолла уонна бу уол мээччэхтээх киһи сүгүн сырытыннарыа буолан титир баар кырдьаҕас ол өртө буллу диэн эппитэ буолуону мин оннук истэн кэбиспитим. Онтон 5-6 сыл тиэнтинээки ордоон алта эттэҕим. Фирма үлэһитин оҕото быһыытынан. Ол олороруммун биирдэ оччотооҕуга бииргэ үөрэнэн табаарыстарым Харалааҥкы диэн баар этэ. Билэбит, Барбыта. Поэт. Ол Харалааҥкыны кытта бу хара кииним хааннааҕыттан бииргэ үөскээн улааппыт дьоммут биир кылааска үөрэнэн, биир пиэрмэ олорон, биир сайылыкка сылдьан, биир иһиттэн аһаан улааппыт дьоммут. Ол кини хоһоон суруйар идэлээх оччолортон. Уонна Уйбаан Уһунускай диэн баар кылааспытыгар. Эмиэ дьэ хоһоон суруйаллар. Мин улаханнык ол диэки иҥэттибэппин ол арай иҥэттэрим хатыыр хатыыр курдугум хормуоска этэ. Интинээки хормуоска ылан биэрэннэр күнү-түүнү билбэккэ оскуолаттан бүттүм даҕаны суумкабын сүгээт интинээккэ били хормуоскаҕа уочараттаарымын диэн инники тиийэ сатаан Ол муҥа буолар этэ. Уонна инники тиийбит киһи сурунан эһэр аатын. Уонна оннук оонньоон оттон арыйын итинээкиһин добуоччу оонньуур буолбутум. Ол дьаарам анары биирдэ уолаттар хоһоон суруйаллар этэ мин ийэм эппитэ Сунтаар Куйбышев холкуоһа Дьаархан бөһүөлэгэ диэн аҕам онто өйдө киһитэ диэн. Ханааммын сурук суруйбут киһи даҕаны почта диэн баар дии. Ону олороороммун били уолаттар хоһоон суруйаллар этэ мин хоһоон суруйбаппын билэллэр буолан баран күлүү гыныахтар диэн мин текисти оҕус туттаммын суруйдум. Дьэ маннык маннык ааттаах оҕобун баттаһаастаахпын мин буолаана бу Хунтаарга баар аҕабын көрдүүбүн диэммин Хуруйан бараммын ханаабын барытын толору суруйдум дии санаан алтыс киһи үөрэнэр быһыылаах арыый улаатан баран. Ону ол Кэмбиэрдээн сойдоон аны күлүү гыныахтар диэн почта бараммын сиринэн сурукпун туттаран бараммын ээ-симээ кэтэстим. Онтон дьэ ый аҥаарын курдук буолан баҕарай суолум кэлбит. Дьэ аадырыһым били адресат Google диэн дуу хайдах дуу Төннөн кэлбит. Буолбатах төптөрү кэлбит. Онтон чарааһа хатаныы олох быһыылаах диэн оннук Дьэ хайдах булбуккун кэпсиэххэ. Быһаччы. Туохтаах кэнники Бу Альберт Бүлүүскэ поэт баар буоларын билэр этим, ити кыра тахпыт этим, тэҥ хаастыах үс сыл миниттэн аҕа. Онон буолана Тахсар хоһоонун устуоҕун иһин интириэһиргээн ааҕан хайаан көрөр этим онон бу кинигэлэр тахсан истэхтэрин аайы сааһыран да баран хайда эрэ бу мин арааһа аймаҕым да хайдах мин аҕам уола быһыылаах ол онно ийэм эппитэ үстээх уоллаахпын диэбитэ диэн ол өйдөтөр уонна Дьөгүөрэп Сэмэн диэн уонна ол Куйбышев холкуос диэн хайдык баарын билбэйдик кырдьык. Онтон бириэмэ ааһан истэ Оскуол куоратыгар киирэммин ол төрөөбүт сирбиттэн тоҕус көстөөх эргэ эрэ ыҕарыйбытым уонна билиҥҥээҕи олоробун. Уонна Бэстээх оскуола диэн иитэммит икки айын устата Хунтаарга оҕолору көрдөрө барар диибит. Онон ис санаабар аҕам олорбут сирим баар буолуон диэммин. Онон тиийэн ити Кэмпэндээйигэ сылдьааччыбын куруук, онтон толкуйдааммын кутан эҥээрин көрүөххэ диэн Федорий Иванович Иванова диэн Сунтаартан төрүттээх пионер баһаатай баар этэ. Онно этэммин Кутанаҕа уонна Күүкэйгэ ити Ойоҕостуруоп тумула диэн өрүскэ сурук баар буолар этэ. Ол онно оҕолорго көрдөрө-көрдөрө онно сылдьыбыппыт уонна алаастарыгар кытта тиийэ сылдьыбыт уонна ханна эрэ көрдөх уруургу көрбүтүм. Көрөөт, бу араа Мин аҕам тугу быһыылаах диэн. Онно дьэйтинник туохтаттан хаҥалаан барыта хаҥаламмыта. Онтон бу кинигэлэр тахханнар бүтэһигэр Герман Семеновиһыттан билсибиппит. Уонна аныгы дьоммут онон дьэ бу уруостубаны быһаарар тэрилтэлэр баар буолуохтаахтар диэммин кыра кыыһым сурдопедагог кыыстаахпын ол билигин Казаҥҥа турар. Ол оннук баар Дьокуускайга диэн эппитигэр бу Москванан эргитэммит уруулуурбутун быһаартарбыппыт. Дьэ баар дии. Ытыспытын таһыныаҕа. Тоҕус сылай оҕо аҕыс сыл сурук кэлбитэ. Онон бу Герман мин быраатым буолара дакаастыр билигин бу билсээйдэбит. Дьэ, махтал. Дьэ, туох сүрдээх саҥа арыйыыны бэлэхтээтибит бар дьоҥҥо. Билигин Герман Семеновичтан Улахан публичная буолар ой киһи туохтаан кэллим диэххэ бэйэм ити үчүгэйдик үөрэттим быһыылаах. Туоҕунан холобурдаара туохтар төрдүлэрбит ньиэммэтинэн барда мин кайдым дии. Холобурунна кутана күүспүөн ылын туолар таҥаратын диэтин тутааһыныга холобур ити Наташа ити биир көрдүҥэ биэрэлээбит Дебиэринэ Петрден диэбэн. Туоҕун кууһума Ол туга Дебиэринэ Петрден киһини таҥара дьиэтигэр аһара үлэлээбит. Аны буоллаҕына нөрүктээллэр нөрүктэн мөккүйэттэр чуораҥкастар диэн бааллар. Итилэрдинэ биэр буолтар. Хайдах эрэ барыта маннык икки өттүнэн даары холбосук курдук буолаҕа. Мин билэр эмиэ ааттарым. Билэр ааттарым диибин. Ньиэппэттинэн туохтаттынан иһэмдэттин. Ибэн да иһэмдэттин диэннэн буолан хаалар эбит. Кимнаахын ол дебиэринде тээк Аппанаас диэн Миланнаахын Афанасий Миланнаахын бары биитэр. Аха, чэрэ түргэн билиманна үстэн кэлсир буолуохтаах. Аньета таһаарба күнүөтүттэн көстүм кэллэ. Туохта диэн туох туонна бэйэм тылбыттан буккуллан бардым быһыылаах чэ. Александр Манчжурьев кэллэ бу Саха Республикатыгар эмиэ биир биллэр улахан ууспут. Аха, бэйэтэ этэр тыллаах буллах. Микрофону биэриэххэ. Мин үтүө күн буоллун. Отут мин бу Кутана олохтоохторго Зоя Григорьевнаҕа махталбытын тиэрдэн Зоя Григорьевна кытта түрпүөрүнэн билсэр этибит. Бу илэ харахпытынан дьэ көрсөн билсэн оннуттан билсиэхпит Кэбинэни көрдүгүй дьоннор кэпсээннэрин Кутаналар өссө биир улахан уус аймахтанныгыт. Александр Манчжурия бу Ким уола буолар буоллаа дии. Александр Мондуев диэн Василий Владимир Васильевич. диэн икки тылынан быһааран аһын. Мин аҕата уох буоламмын Васильев диэн көннөрү ийэм урукку бастакы кэлин фамилиятын диэбитим. Онтон бу били уларыйыылар хаҕаларына онно итте кэпсээбитим маннык миндикдээх төрдүм монньору оҕонньор диэн эһэлээх этим диэн. Онон ким эбит бу монньору ууһун быыкыы баара буоллар диэн итсе даҕаны эттээх. Уол уонна ити туоха гадаан олорор кыыс кэбиһи монньору эбитэ буолабыт диэннэр ити фамилия. Биир биэриигэ Александр Маршрутевы кытта кэпсэппиппит, онно итинник кэпсээбитэ. Үөрүүтүн дэстэ кэлбиттэригэр наһаа үөрдүм. Отон бу удьуор утумнур диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук ити бу эһиги бу күөх экраҥҥа Альберт Бүлүүскэй уруһуйдарын көрдүгүт. Оттон бу кини сиэн быраата Владимир Васильевич уола бу Александр Владимирович Манжурьев сүрдээх чаҕылхай, эмиэ талааннаах эдэр ыччат эбит. Кини бу Россия художниктарын союһун чилиэнэ. Мин аан бастаан киниэхэ сибээскэ тахсаммын, бу кини төрөппүттэрин кытта билсэммин, оттон ахтыыламмын бу кинигэҕэ киллэрбитим. Онон мин кинилэргэ бу кэргэним Трофим Семенович таһааттаабыт кинигэлэрин бэлэх уунуохпун баҕарабын. Сүрэхтэн үөскээн тахсыбыт сүрдээх истиҥ хоһооннорум миигин кырдьыбат саастаабыт күндүттэн күндү оҕолорум диир Альберт Бүлүүскэй. Мин чыычаах курдук бүөбэйдээн үөһэ көтүтэ сатыыбын, ыраас санааларбын сүүрдээн сылайбыт уохтаах, сылайбат уохтаах кынаттыыбын. Дьиҥэ, үөһэ ахтыбытым баҕа санаа ыра эрэ, ол эрэн олох сарыалын ыраланан көрсүөххэ эрэ диэн үрдүк ыранан олорбут уонна сахатын омугар дьэ үйэлээх күндү бэлэҕи хаалларбыт Альберт Бүлүүскэйбитин саҥа кинигэтин сүрэхтиир сүрэхтиирбитигэр өссө биир саҥа ырыанан ырыаны истэбит. Манна билигин икки ырыалламмыта Кутана олохтооҕо Кутанаттан төрүттээх Фатина Иванова Дуная мелодиятыгар диэн билигин кинини дьэ бэйэтин манна ыҥыран таһаарабыт. Аха уонна Дьэдьэннээх тууйас диэн ырыатынан. Эн биирдэмит алтыһан ааспытыҥ да диэн ыйытыахпын баарабын Альберт Бүлүүскэйгитта. Бу ол куоракка этэ. Арай биһи манна Сунтаар хамаандата ох саанан ытыыга күрэхтэһэ кэлбиппит. Уонна ситиһиилээхтик кыттаммыт Чурапчы кэнниттэн Чурапчы курдук ох саа хайдыбыт сириттэн иккис миэстэни ыламмыт наһаа дьолломмуппут, үөрбүппүт. Онтон мин оҕолордум бу куорат устунан хааман истим. Арай Альберт Бүлүүскэй иһэр эбит сөп, маны утары. Ону миэхэ биэрэ дии санаабаппын буоллаа дии. Ону кэллэ уонна эн кутан оҕотоҕун буолбат дуо диэтим миигин. Мин наһаа кыбыһынным, наһаа да кутанабын диэтим. Бу ох саанан наһаа үчүгүйдик дьарыктанан ситиһиини ылбыккытынан эҕэрдэлиибин диэтэ. Уонна өссө даҕаны бу дойдубут туһугар маннык үтүө үчүгэйдик кыттар дьиҥ диэн алгыс курдук этэн ааспытын. Мин онно ээх диэбитим эбитэ баһыыба диэбитим олох өйдөөбөппүн хайдах наһаа улаханнык улаханнык кыбыстыыбын эрэ өйдүүбүн. Онтон бу дойдубар мин тыыннаах эргиллиэм диэн кинигэтигэр туох мин аҕам туһунан хоһоон суруйбут этэ. Ааспыт сэриини аттарбын, абааһы көрө саныыбын, мас атаҕым кыычырын бартан кистии сатыыбын диэн наһаа үчүгэйдик суруйбут эбит. Ону миэхэ бу доҕотторум бэлэхтээбиттэрэ уонна бу манна аҕаарынаан хоһоон суруйбут диэбиттэрэ. Ону хайдах мин дьон тыллата бу Альберт Бүлүүскэй поэзиятын кытары билсиһэммин, биир дойдулааҕым бачча үчүгэй улахан улуу суруйааччы хоһоонноругар холонон көрдөхпүнэ хайдааҕый диэн мин бу ырыалары суруйбутум ити дьүөгэлэрим наһаа үчүгэйдик ыллыы туойа сылдьаллар. Кини хоһоонноро үйэлээх буоллуннар, дьон-норуот таптыыр, саныыр, ахтар уонна күндүтүк саныыр биһиги поэппыт Альберт Бүлүүскэй аатынан киэн тутта туруоххайын. Дьэ, төһө даҕаны өр кэмҥэ көмүллүбүт уҥуоҕун үрдүгэр остуолбата сууллан, отунан бүрүллэн, ахтыллыбат курдук сылдьыбытын иһин кини номох быһыытынан уонна ырыаларынан 21-с үйэҕэ үктэммитэ уонна онтон билигин дьиҥнээх үлэтинэн-хамнаһынан төһө даҕаны бэйэтэ бу мин туох да үчүгэйи хаалларымаары гынным диэн суланар аҥардаах суруйуулара баарын үрдүнэн төһө даҕаны элбэх уһуннук олорбут уонна айбыт суруйбут курдук буолбут поэттартан итэҕэһэ суох эрэ буолбатах уһулуччу уонна чаҕылхай үлэни биһиги сахабыт литературатыгар, кини сайдыытыгар үлүскэннээх көлөһүнүн хаалларбыт киһиэхэ ытыспытын таһыныаҕын уонна бу кини номох буолбут уонна ырыа ырыа быһыытынан өссө хаалбыта уоттаах түүҥҥү Дьокуускайым диэн Дьокуускай өрөгөй ырыата буолбута буоллар хайдах курдук хас биирдии олохтоох ойон туран ырыаны араадьыйа даҕаны ыллаһан киирэн барар этилэрин. Онтон ол билигин баар ырыалар биир кыайан ким даҕаны оннук ылынан ыллыы сылдьара иһиллибэт. Өрөгөй ырыаларбытын итиннэ мин саныахпар уоттаах түүҥҥү диэни уоттаах күөстээх Дьокуускайда диэн кэбистэххэ итинник барыа этэ аҕыйах ол үс-түөрт мэндиэмэннээх диэни кыратык биир-икки тылын уларытан баран дии саныыбын дьэ мин холобур һэп уонна дьэ бу ырыабытын билигин аныгы толорооччулар ыллыы сылдьаллар олортон холобур быһыытынан истиэхпит уонна караокега манна тахсыбытыгар дьэ бары Альберт Бүлүүскэйбит түһүлгэтин, кини кинигэтин сүрэхтээһинин хуорунан ыллааммыт түмүктүөхпүт дии. Онон дьэ ыллыырга бэлэмнэн олоробут. Бастаан Герман Степанов Байдыкаан толоруутугар биир көпүлүөт истиэҕиҥ. Ырыаһыттар хаалта киһи. Караоке билиэн холбонуоҕа. Альберт Бүлүүскэй тыллара, Дмитрий Балаҕаччыыныскай мелодията. биллэр бүгүҥҥү көрсүһүүттэн. Ол курдук кини мөссүөнэ баар буолуоҕун тааска эбэтэр боруонсаҕа кутуллар. Оннооҕор чиновниктарга күүстэр тураллар дии саныыбын. Онон ити кыаллык, кыаллык кустаах, ыскаабыйа баар буолуохтаах ырыаһыттар аллеяларыгар. Уонна өссө даҕаны элбэх кини туһунан кини үлэтин-хамнаһын тула кэпсэтиилэр, ырытыһыылар барыахтаахтар. Дьиҥнээх поэт диэн кимин биһиги бу Альберт Бүлүүскэйтэн холобур ылыахтаахпыт. Хоһооннор иллэҥин бүппэттэр, хайаан да дьалхааны көрдүүллэр. Ким иллэҥ хоһоону суруйбат, ким иллэҥ бөрүөннэн туттубат диэн. Онон бу биһиэхэ барыбытыгар айар-суруйар дьоҥҥо кини эппит этиитэ, саҥарбыт саҥата, айбыт айымньылара үтүө үрдүк холобур буолаллар. Онон дьэ манна бүгүн кэлэн кыттыбыккытыгар, истибиккитигэр, ытыскытын таһыммыккытыгар барыгытыгар барҕа.